Oi, mama vai na ku pambi famana va he te volo te moto. Pamona ko famana va te volo pe ta no ke. Ko famo ke ta wongo o ku tau tu I mo ui. I hala mana fa ko ia. Te tau alu ki fe. Ko ha ko to pe o hala ko hala mo ui. Mo hala mate. Ko mai sisu hala fa si mo hala fa lahi. Kona whetau laki anga mate, tā tapu. Tala mai rewa ko I tāniki. Ko kia he vania, iai mo heria. Tānoa koe o Karistiani tala mai. Nā mo ea koe ke mata pā koe o he vani. O pēi me koe hala mea I he. I tuke hala ene alue tangata koe nei huta kofu kātoanga ke kātoanga. Nane pehe ia bukau. Ako koe ko kātoanga ne tonke ne matapa. Koe pālutu anga a tawhihia. O nuna ia ki konga koe ni mea rakurin tōwa tāni ma e mate ko wheho o ikuna. Mate ko wheho o huhu. E koe huhu o mate koe mea whakamamahi e mate koe angahara. Koe mea whakamana wahea e mate ko ia tau mo ua ko tope hanga ko ki tau ilo ki tau to fa mamahe mate ko ia ko ki tau ilo ki tau to ko ha ko me e hoko ta mai te apostolo kai fa feta I o tua ni tu mai ke tau kun I ho tau e ko Jesus Christ ko I kunai ko I kunai ko la kanga vai fekau ma lope ko I kunai e se fa anga lo tu ko se tua ta fa ma fai Ke ha hola kama whakalo. Tako I kuna ia Christ. Tano whai a whahawa e whit. Vesi hiwa whai e ki mui ka wea kongai. Koe eke ia nei whai mai ki a sione mei kau mātu ai ua fulu mā whaa koe o ngau nofo takai I he alofi o tua koe toko ua fulu mā whaa. Rui koe ngai matakari hong fulu mā ua Israeli. O ka apostolo hong fulu mā ua. Koe ka kato e siasi o tua. Te eke mai tangata e tapu. Ia sioni. Sioni. Puka kai ko fuine hina koe ni unau tuu. Nau tuu he awe taloni. Nau to e ngai waa pāme. No e ngai kofu tō tolopa hine hina. Unau kaila
Ko mau whakamo ui o mei he otua i he taloni pe mei he lami. Anau hau me fe. Tare e sione kui kai te ilo ko koe pe ku ke mea. Tala mai rewa he tangata mei langi. Te mea mahu inga ene koe tarai mei langi ke kau ikuna. Tala mai. Nau tōlu ina nau fōu mai. He fūu ma mahi lahi. Ko fōho nau ko fūu. O whakahine hina. Ke tā Ngai moritoni o whao e tau ngai himi, o kau e himi kau pe. Nā mō i kuna i ha. Ko eke ia mei heni ka kina o tō. Nā mō i kuna i ha. Nā tai mai. Ko e tā ne tā whea. Ko e hivi koe tā. So ka koe ngai mea tu e tau pore. Ka koe whakawe ngai siasi mālo pe ia. Tu bea me kau pesi te whini koe nia ofa. Mate aki e ngai kawe ngai siasi. Mālo pe me fua e manawa. Hoko koe tōtaha. Aunga he ngā ue siasi. Mālo pe me mao e ngai lakanga whakalotu e siasi. Pea mālo mono tau he mao ni. Ngai mele lei au pito opi. Ka koe kai ke makatu unga ai. Ai hu i mo ui tangata. Koe tau ke mātua ki fōho tau kofu. Whakahine hina. I he taa werani. Kaina. Unu pe ureana ilo ne ka tau mauhala i ngā e Facebook ka me mitia wha sosial. Tokua koe mea peo whi mau ka koe mo au ke tamate ka tau ki he vani. O i kai. Rotonga tau kei mo ui ko osi. Ko lawa e whatongia ia ofa. Ka kato. Hoko e ui a o toa pe kumaha o nioni pe ui a o toa e ki ai. Waho tau pe whai e o toa ne ui. Kere tau tolu tau kumaha o nioni ne ui e o toa. Tunge hoko pe ai pekia ko toa pe. Nei tangata punake iloa ki tānia. Tangata ko John Tan. Ne whao e mau pa pe. Tahe ki laine mau na ne pehe. Ko e taingo toa pe ku tā motu ai whawhangu mau kake. Lawe e ni koe nei tupa koe muri. Nita ro no mai mei tonga. Tau hanga tau toro umo mea i peo lawe. Koe au ko whai e tau mea whae ki tā motu ai whawhangu me whare loto. Be tangata koe. Ko ako tau peu ke whanongo ai ke tā motu ai whawhangu, ko e tā ia hoputu mo hokuputu. Tamai poto ko Solomoni. Saini ke alu ke api koe ni whae mea whaeiki ho alu ke whare hula, whare whawhia. Ka hui koe ha. Ka hui koe mea koe ni koe ngata anga ia mo ui ai taha ko toa pe. Pea o mahu inga ke te tau tolu kei mo ui, ke ai e ke o tau loto. Ai pau ke tau mate. Ko Christ pe, ton ke whakatapu hae o tau loto, tau mai rak pita vai tolu. Pea moe pau ke tau mate. Ko hui ke tau mate i te utia. Whanau pe mo whawhi maari e ke te tau tolu e ka ainga. Ai whamanatu koe ni whai mai ofa. Mo ki nau tolu, ko mo atu. Nau tolu koe tu he ao he o tuau nau tala mai. Koho mau whakamo ui mei he o tua he talo ni mo e lami. Ki nau tolu koe kui heri nau tala mai. E pahame, e kau atu e tangata la saroske alu ko mau api. Kue au ku whakafoto te hine ni mai. Tala ane ke o te nau toe fōu mai he hala koe ni. Koe kia tahai heri a honi haina. E loto ke toe fōu ane tahai. Nau whaamu ki nau tolu te tau whanongo. Kia mō sesi, kau palo fita. Ngahi tohi e wholofola, te tau whanongo ke whakahino. Koe hala mo i mo ui, mo i mo oni ko Sisu Christ, ke tau whauai ki ao e tamai. Ke tō e tau pore, me tau ngai ngā ue, mo tau ngai laka ngā, mo ngai tuku whakaholo, tamai apostolo ko Paula. Aho ko nau hawa mao Christ Sisu koe eiki, pau sio ki ngai mea katoa koe ia, pau pe, koe kino haape. Koe vewe pe ngai mea koe. I he fungani, koe mahu, Christ Jesu, koe eiki. Tawa mama tua, ki nganga o whanongo, ko whimaare, mo tōru palasa, mo lea, he o whaaki, mo si loro, ka mai, tātai whai whekau, whanua ke hau, tui pa kapa mai, si no lau maare, mo no loto, whambi tau heni, i ha honi. Rongo rei, tau mau he tau tore whainga maari, ke tau tui rewa.
tui lewa ke tātaa e ko Sisu Kraisi. Hau he ahoni, hau he poni, o ana tatar. Na koe whainga maari whaka o si pēni. He eke atu he eki naka ke whanongo he mea whakaiki o ofa. Nai tala koe whaiwhekaua ti ke tui. Ke tātaa o Sisu he ika ti ke huu mai koe. O maka tuunga he ngai tuku whakaholo. Mwe ngahi ngā ue, mwe ngahi mā oni koe a au. Wham ke osmo e tau himi koe mwa ke tau hiwai. Ko kore ke tau tari lo. Rato kore ke o tua. Kini o mai mua. Ai loto tui piki tai. Ai loto sio ma. Ke pekia e ko Sisu Kraisi ono tata. Ke whaia tau whakamaamo tau whakamaa oni i. Ko hui koe mea hea tene ave ki tau tolu. Ke no nofu moira. I he mo ui tangata. Amen. Ora i me toi lau ke whaia ke tau mamawai mōwha. Tono nge au tō mō kūru e tō kora ini. Aha ke kāinga mō whakawhekai, tau whakamālo he mana ni whai. Pēteri he mahi bonga mua, a koko tangata o tau tua. Whakawheta, ko te he ni tau noa. Whamālo he ofa, ko tau tua. Tōku alangi mo ono masani, kai hao wohu pui, ai hia a mamani.
te pue, te katupa, te mate ki ai hau tampa. Ko te ta, ko te e te tau noa. Ka maro he opa au tau tua. Me tuku alani mo no masani. Hau o hu, ai ia mamani. Tau o ke tau a ke taka whetau i e aho aloi o kuta i ai koe me a te tue ke tatu kupau ke mote aki i ai hata puha whapetai koe pete tano whakamalo he o whahotau atu ne tuku alangi mohono masani kai hau o huhui ai hia Tari mai naulo. Manoi, pare tari ko. Thank you.
Whavedai, vai o mau sino, vai mo roto. Vai ko tangata me vai ko mau ko. Me mau ko taki o tu. Pine ko ni ha ko ni ko ma ko ia yo me. Ui ma ko ni. Mau ko vai mo ni te a. Mau vai ma. Ko ui ma ni yo me. Yongai abitanga mama. Oi mai mau tol pia e ofa e pia koe. Mau gei famu to ma ke hope mo e si pe kia koe. Ma onyo ne uia e afiona. Mau komo ni pakato singa we e te fine koe. Walung fu ma fit, walung fu ma valu e ta usie ne mo wi. E afiona bena ke foaki to koe ke te to. Mau tolu ke mau whamalo ia peo hua whasi su. Nei hoko koe whae ki si whanau koe ni o kau e tātai ki whaifekau. Hoko koe kui ki he ngai makapuna. Hoko koe ke whine ako nak, ke whine maranga. Koro ia e ho siasi. Mau whamalo ia e awhiona he kia whini. E si mo ui e kaunanga koe. Mau whamo tua ke hoko sine pekia koe whakamanatu ke te ki mau tolu. Ia e aho pe heni ke te ki mau tolu ko toa pe. Whawherai ko ke tō whai hala, mai e toi he pelu, koe hala mo ui, mo hala mo oni, mo hala fōu. Ke tō whake o tātā si su ke mau fōuai, ke potu topu tapu e langi. Mo kore tu mua ke hanga e ofa o whamanatu ke te ki mau tolu. Whamanatu ke si whanau, whamanatu ke makapuna, whamanatu ke sea, mo e kau se tuata, mo e siasi. Whamanatu ke ngai kai ngā ofa. Whamanatu ke whaam tō kai. Kai ngā kotoa pē, me oto mōmua. Whamanatu ke teki mau tole ngai kai ngā ofa kotoa pē. Mau whie mao ho tāta asisi. Pālu tuanga ta tafi hia. Tala he himi ne mau toki sā mea i koe maa anga pē ia. Whawherai ku ata ata ia ki ata pē. Mea siasi pē, mea tuku whakaholo pē. Ia whamiri pe, e talamai ku kumi e awhiona ia ki mau tolu, i o whakaamu, e o te mau hea i peo mōi, e mate tānata. Mai e profita ko Aisea, ko koe na sisu na ke hoko mai, ke hau pa ke hanga kumi ho whanga sipi, sipi tau kamau ke taki maari, e whanga ki sipi, ke toha ke o aiki ho umamu ho whata. Hanga o awe ki nau tolu, tāki atu whata ki mau tolu, whakainu ki mau tolu me he vaiola ku tawhi me he taloni a whiona i itani. Taki hanga o whakanonga mo whakawhimaari ki mau tolu, o hanga o whakatokoto ki mau tolu ngai tōwha ku rauma ui. Mau kore tō mafu ke pehe mua, ai tala noa e mea whakaeiki koe ni o wha. Hanga mua o whai hano ta taki maari atu. Palasa ka maari atu, tātai ki whaiwhekau, mo i whanau, mo i makapuna. Ai sea me kau se tuata mo i siasi. E ngā i kai ngā ofa katoa pē, whakamutou tai, e kai ngā auto mua. Hanga o taki maari ki mau tolu awe ki he vaiola ho ofa. Ai vaiola nei tawhe me o wakawaka koe vai mo i tātā si su. Hainu pia whakamaonyo ni, whakamai ki mau tolu mau mo ui. Whanau anga o taimi, koe huige mau tāu mo itani. Koe nā e o tō maf, si ngai whotūtū koto pēki e whamawai whaos, e whamiri mo siasi, mo kaunanga. Whainga maari mua e tapa koto pē, whamerino mua e tapa koto pē, whawhia maari e tapa koto pē, mua ke hoko e mea whaiki koe. Tala e pēa langi ho o iku nā sisu. Iai ke haere mai ai,
Ia whakatoe tū e kau pekia ko toa pe. E o monu ia ki nau tolu pekia ia te koe si isu. Te mau kau e nofo e whakatuku po ou e a whiona. Teu mau tō. Koe na ekse mau ui mau whamore more atu. Whamore more atu mau kahasi ha langi u tau ki o ou. Whamore more atu na kahasi o whai ha langi o e a whiona. O roto tua whakafoki e langi mo e poto, mo e mawhai, mo e gloria. E o pe ia me i taimi o whai ki i tāniti. Ia Sisu Christ ko ala ko mau whamu ui. Amen. Sisu Christ. Pea koe kresa e mo toa. Koe ala Maria ma onion. Ke te kau tolu to pea o tai ngata. Amen. Tulowat. Mo ke u frako ta framalo. Yo mo fai lotu. O whakahoko I he whiafkoe. O tāpu ki he awhia e o toa mafi. Na koe tau luta hai o toa. Toa tamai. Aro mo lau maari maani oni. O tāpu ki ono whanetapu. Whai ai e tau whakawhea ngai maari oni. Ki o tau o tua. Ia kou kore atu utoa ke tā. Tuku mua ke ta whakataha pē. Ki e whakatapu kakato ko ke tala au whaki. I whakawa singa o I whai lotu I he whiafkoe. Toa ke tā. Tā whungu ai mo ui. O ngona, ai ngahi kloa whola o e whiafkoe. Talu me ura ki lot, whai lotu nei whakahoko e whamiri. Ono ngahi kloa whola. Hirika ia, kua ke mea mai. Koe kainga lotu. E kai ki hala ne lau be ofa. Ki one tare. Ahakawa. Hake e beha no siasi. Ino kuka. Hiki e whi lau e. Whakawhitai me whakamalo I e whiafkoe. Ia ku tongi ai o kuloto. Ia ngai kloa whola. Whai be ai e whakaino hino. Ia mai takoni o e whiafkoe.
Neo ngā ku hau tū. Iau pepe au a ngahi matawhanga. Oi motu. Oi British Columbia. Iau pulonga. Ai kolo. Ika nau o hitamba. Ai kaunanga koe. Kai whakawheta. Whakawheta. Whakawheta i langi tau motu. Oku kei ai hakakai. O omi heo tua maafina fi. Whakahoko mai. Hangahi tala fungani. Hange ko ia. O tau whanongoa he whiafu koe. O maaro ato ke tā. Tangutu. Ia whakautu ai si okuna whanga. Ia wangona. Ai wholofola e ne lau. Whakaholo-holo e ngahi tau. Ia ko hake. Kute o ngoi. Tako e ne au pe ungai tau ke hono ngau me fitu ngau. Ka ko hanga e si Jesu Christ. Hanga e si Jesu Christ e ne hoko mai. Kai. O fulo ai ke tau fononga. Ko hala ai ke vawe ko e tau whenga ko ke ki ai tau ki o no. Tau albe ki ngai tau sisi. Kai lava ke tukuat ai ngahi kofi o tau fihi ai baba. Te lava ke fo ai ko tau ngahi kofu i e tā o sisu ia o skia ka tau hine hita o tau kau i e kau no fo o e hau talon o o tua. Kamaro atu o e tāka pehe ke kau takoni kotoa o whinga loto e fia fina. I tui kai vei ua ai motu ani ko e tau nangani. Ko ne kau i whanonga, i hala, e ko whōhono kofu, i he tāta o tau eiki. Ko tau eni ki tau tonu, ki tau hanga o whakaao ngai, o ki tau hanga o ngāwe, ai koloa kua tō whiwhia whini. Ko manawa si pe tō ke tā, na guaha kau toe ngā heni, o e kau hepe lu, o whainga taa pe ai, e tafo. O ke tōka awhio i pe, o ke tōka mea i pe tō ke tā, i kei keu siho he kakai mate ngata. Koe tagaka pe mo sihova, ka i kai pe ke fō e kofu. Ia koe mea o kou manawa si, na kuea ha kakai pe heni, ka tau te whito ki no muka. Ka kou whakamaro atu. O maro atu he tofa hala, o mai e koloa wholofola, ke whai ai kai whakamawai, o e whakaheke heka, o e kaunanga koe. Ka tawanga ke heo tua maatma whi, toka mai merino, toka mai mo ngai ta, ba mo ngai taimi. Whakawhainga maari ai ngā ue ai wheitu una. He ki o kaulahi, i e siasi na e ofa ai. Ai kaunanga koe. He ko toa pēri e ko siasi, ko toa e si kāinga poutoa, mo poutoa ko toa pē, ai kāinga ofa mai. Tau ka tutuku he whiaf koe di, e kai tau tutuku mo eiki, o te ua ke ai, ki he whakaheke he kau whai. Ia mo ngahi kolokolama u toe, a pongpongina. Ko urewerewa e malanga, kau tatau atu. Alo tai, kore upu ke whamari gari. Whawonga te kau te tāma paru. Ke ki he no he tona whai. Kai alo tu whanga o whane tare o kawa o maro. Maro e tari leiti mautoro. Tare aho ne kamata ai. Te whawhamiri o mai he whit. Honga ia. Ke whirahi. Te mauwhanga maari e. Whakato pēo mawhatongi na tompe e whai. Awe maungo i pē. Pata he whakoroa. Te mea mai ki ai, no tai rei mautoro. Lava rei whatongi ai te whi. Tāna pē ke mawhak te tai ha mai. Whatape atu ha ai bilahi ka te koe. Toi ngā ngai whatongi ai te whini. Ke rokia pongpongina. Pokara i atu te koe mautoro tai. Malo pika. E to koe wakato.
Tapia tia tua maaf na fi. Tapia pot koin go katapui. Ke whaia e tau whawhiangai maandoni. Ke mo tau eiti. Ana bat ki he whanau mo e whakamopuna hau eiki. Opa ki one tare a kawa. A kula wat. E pape o e anga. E tūke whenga maari e koen. E whaiai e lot. Ai sias mo klianta o tai na tonga. E mo koe, ka mai family. Vai whanua Australia. Kata bat ke whaile mo tāpure, e whahu, ka mai ulmotua. Peke o family. Ata e whenga maari koe ni ki whekau mā lolo. A mai whekau e wāhenga. Mā tua whekau koe ni. E whai hatau whamiri. Kukore atu. Whamore more pe. E ai ho tau tō oni. E tau tauhi. O koe ikai ke tau ata ke tau hiwa. O ia whamoe more pe. E lauat pe ai tau himi. E tau hanga mua o apa-apa i e tō ni ko ia. Malo pita. Ko fai be ka mataki. Ai loto e sia funi kono ni mangea o whango fu mahiwa himi. Ni ma whahiwa e wau hoko atu pe ai ngā hiwe sia nima. Ke o fupe ke ati koe. Koe ku hori e koe ku toe. Leo koe hala fōu e whaingata. Lea pēte ulawa kia maua i koe. Lau ne ke tala mai he taimi mua. O kui kai halafi e whaingo fua. Kai haufi mai koe ofi ke afi. Ke he ke ulawe ai kia te koe. Hala e taha e ke tuku atu. A haku foha ko aisa ke koe whaila rau. E ki takoni mai ke o ata mai. Whai o whiai ki ati koe. Lau koe loto maa e si o pau. Ki o pofongana loto te tau. E sisu ngāwe mai ke utafe sinoi vai. O wofi o whiai ki ati koe. Lau o kutaktaha hono kolosi. Ke ko hono hala ke whakaufi. Hoku kolosi e te ufua fie maari e.
kehe ke wofi pe kia te koe. Amen. Koe wholafola, e lau ke whaiake e tau lot whaftat. Koe he whini. Utoia me hiwangu fulu mātaha o e ngā Sāme. Hiwangu fulu mātaha e Sāme, uatu e vesi, i ono whitu e konga. Ai au pehea ano hiki. Oi au nofo i e toi anga o Elioni, o mohe i e malu o sātai. O glawe ke si homa, ko hopu whanga ia, mau tali tau anga. Ko wotoa whalalaanga. Tako here atuli manu, tene whawhi koe me ai. Te mehe mahaki whaka auha, o ua kai mai. Tene ofi koe aki hono fulu. Tene ke toi i hono lalo kapakau. Pwede whai moni, ko hopa mo whakau. E kai rike man mahe, ke nānunga o e pō. Te ki ngahi ngā hau o kupuna aho. I e mahaki uha ere i e tae ha. I e whakamate o kutu osi hoa tā. E tō iho ao ka whaaki ha tōko awhe. Mo toko i mano iho tō mata ue i ka iofi i te koe. Amen. Tapu ki a whio ai o tua pāpawhi. O tali riu, mo taile e ia, ene mesi pa mo ene alofa. Ka neongo ai non mo vete ai whaingata a, ka oku kei tauri ki pē, ene ri oa i o tau whahinga. Ia tawhe sinoi vai, ai keres, o i whakanonga i apisian. Tapu mo tawake oma, o i whunga mohu fui wā. Ka koe kakala tapu, o i esi ko lopau ka mea. Ko i ka koula, o i whunga ano vai, mo i lua vai la. Maari e kua whihi, e mui hafota, mo i pala lafa haola. Ka koe alofi, o i kalauni, o tonga, tamasi ko prinis tu pautoa. Tapu mo koro whakaangai hau. E moe kau matapure. Ia tapu ki he whahu. Tapu ki he urumotua ka umae family. Wa tapu atu ki he uitou. Ka umae whanau. Tapu ki he siasi. Ko kore ke uhufanga atu he tala whakatapu kutoa pe. Kai ata ke whakakato e whatongia o e whiawhini. Ko ia ku nofo i he toitoianga o Elioni o ku mohe i he marumaru o sātai. Ko sāme ia na e lau besi uloaki. Ko sāme hiwa noa o ku tala noa e sāme hiwa noa i he fua nou ai taimi. Pe aku nofo e whatsame o sio ki he tekai, ve tekai sariote o taimi. Pe
Pia mo ia mai ai whaingata a ki he tangata. Koe tau e awhe i ho wakai o kuhange koe ane awhi ene o si pe koha fo i was i he po uri. Koe angai a sio ai whaksame. Koe tau e awhe i he whakakaukau ai tangata. I he whakakaukau ai o tua. Koe fo i takai koe ai wasi he po uri. O si mau ai tau e awhe koe. O kune awe ki tau toru hange ha vai wha. O ku hange ha mohe ho tau kotoa. Koe angai e ngahi vai tawhi lalahi. Ka wha e ngahi vai tawhi lalahi hu whanga whakatapu. Te o kune tawhi i e mea kotoa pe. O kune tawhi ai wewe hu whanga whakatapu. Ai akau pe au ki whangaman pe anā mo e tangata. O ku tawhi e he pe au koe. Ka toki whehu i rewa pa me he sāme hiwanoa. Ka pau koe anga ia i mo ui. O ku toi aha wheitu e maru te tau hao ki ai. Ka toki tāri rewa he sāme hiwata. Ko ia o ku nofo i he toi anga o erioni. O ku mohe i he maru o sāta. Ko rea erioni o ku hinga ia ki he mounga maalu. Pea kui kai ke lau pe ki he ne maalunga, ka ku lau ki he ne maalohi pa mo ne malu. He koe mou ia ngai ni e kau whanua toafa. Koe taimi o kutoa ai a whakai waha i he toafa. Pea ku nau kumi ha mounga ke nau unga ki ai. Ta koe whakakaukau ia o rea erioni. Ko rea sātai, ko no whakakaukau, ko hataha o ku lahi hono iwi, ko uhi ko ene ofa. Ko no whakatata ki whae. Ko e whae, ka whaiwhai ange ko meremu hane tamahu whanga whakatapu. Pea ku oho whae koe. Pea ku whiu hono puke. Pea ku whihui he toko lahi. Ko e fu uivi eni mei. Ko e tari, o ku lahi hono iwi, ko e uhi ko e lahi ene ofa. Ko e whakakaukau ia o e FFI. Ki he whahu, ki he ui tau pa mo e whanau, ki he kāinga au whakotoa pē ku tau kau whataha i he FFI. O kui kai ke toi ai ha wheitu e malu, ka koia o ku nofo i he toi anga o erioni, pia mohe i he malu o sātai. Koe whakakaukau ia o i kare. Koe i kare, koe ne whanau hu whangai whakatapo, o ku aru ki he tafa mo unga, o haru whanau ai hu whakatapo. Koe uhi ke ua na a o e whiri ki hono whanga. Pea ka whai atu ko a o ha whiri ki whanga. Pea ku tū ai whae koe ni. Kai malu hono whanga ngai tā. Koe tau whono ngai. Tau teo atu eni. I he alo i he a whalai. Pea koe uhi ngai ne hoko mai. Koe uhi he pekia, koe uhi ko ki tau. O kui kai ha tau hāanga, ka koe lalo kolosi. Koe tau nofo me he lalo kolosi. Koe toi anga ia o erioni. Pea ka pau teke nofo he toi anga o erioni. Pea teke mohe. I he malu o sātani. Ene. Aurot. O iau he mano ia si kakai karistian. Ko e nau ilo ka nau kapikia.
E tō mo nau tō lua e to whia ta e au hai ke langa. Ia. Ko e awhiona ia. O kua o wai ko e ni moi ka ha. Pea ko e talaloto e ngahi whatu sa me. Ko koe ia ho mau nofo anga. I he tau tangata mo e tau tangata. Te ki ke whakatupua ngahi mo ngā pe whanau ia mamani mo e whanua. Talo mei mua lau i kua ngā koe o tua pea e awhiona. Ia. Whakamahi no e ngahi tuku whakaholo. Nā e nofo ia te koe e mau ngahi koi. Ia. E mau ngahi tamai. Oku nofo ia te koe a ki mau tolu o e ngahi ahoni. Ia. Pea e nofo ia te koe ho mau tau tangata o e apongpongi. Alo. Koe awhiona ia koe maluanga. Koe hūwhanga e o tuāki a te ki mau tolu moha malohi. Koe to koni i he mamahi o mātua ki ofi. Ia. Koe honi tautui o kui kai ko haa fōu. Ai ao ku whai ai hono vete ki ho tau ngahi whare kere kere. Ia. He nā e whakatūtū pē he a whiona. Ku iai ai aho ho tau whanaui. Pe ku iai ai aho o e tau pekia. Whaka hoko hoko mai ai ngahi mea kotoa na tula. Nā e pau pē ke whakaosi ki he honi. Ia. Ahoi ngata ai. Ai ngahi mea kotoa. O e moui. Kai hoko ki he moui e taha. Alo. Honi ai ki o mau whawhitai atu ho o mi haho pehe. Ia. E neongo nai nofo ai o whanga koe ni. O whai pe ai unaloto. Ki ha aho e whai pe hoko mai ai. Nā e whakapapau i. E he o whanga koe ni o kumbo ui ahono ko koe ni. Ia. Ko e ne tui e toi tu mai he whunga e whiki mui. Pea heri hono kiri hono aunga pehe. Ka goi ai pe haka kano te uma mata ki ai roha. I o te uma mata ki ai. O i kai o kehe. Pea ko hokuni mata e sio ki ai. Ia. Ko e whakapapau ia kua whai e he whae koe ni. Pea mo tala loto kua ne whai. Mau manatu pe he ahon. Ki hono whakamatala o e whae whita. Ia. Ko tui koe aho tatau moe ni. Nea ngō kutau i hero to whare o e mamahi. Ka kutoha ke ai whanau o whai e nau tala monu. Lahi pe. Ai ngahi o whiwhine ia nai whai whita. Ka koe ofa ki o ne ta. Aho kawa. O koke hulu atu ia te ki nau tolo ni hono katoa. Alo. Ka tau ka whakatotolo koe hā hono uhinga. Koe whae nai apasia. Koe whae nai tuitala. Koe whae nai nofo laulotoa. O hange koe ia koe talanoa ki he whatu sā me. Ai whakaamu kene nofo i he whare o si hoa. Ke sio fia e whakafo whao e iki. Mo whakalauloto i hono palasi. Ia. Ko tui koe ahoni ia. Ko i kona e ofa. Ai tau lelei. Ko ne lava ai whakapuepue. Nā ne tauhi mai ai tui tatonu. Alo. E mōni pēa e talalota ai apostolo. Ko e heri e ni. Ofa e tuku tauhi māu ai pare oi maoni o ni. Ai e toki whaki mai e iki oi whakamau tatonu. E kai a te koe pē. Ka ki a te kinau tō lōk tui. Mo whalala ki he a whiona. Ia.
Ko e honi e ki. Ko lau ho mau ngahi tau. Ia mooni pe ai. Whai tūtō ni ko whai he pētere ake. Ko ave ai sino. Ko e fuia. Ka ko hono lau maari e hange ko e talanoa. Ai sāmi a te evita heu a tolu. Tene whakafoki. Hono lau maari e. Tene tata kiki he ngai halao e maori o ni. Ko hono uhinga e. Ko hono hua whape. E ki e mau whakawhitai atu ke te koe ho o mea e maunga keresi mawahai pehe. Si o whaanga koe ni. Neongo nā ne kakau mai me o tu mua. No fo i tonga eiki. Nā ne ilo pe o kui kai ko hono api e. Whai mai ai kumi whanua. He henga mai o au mai. Ki he kontine ni ki. Nā e tō e whakautotu ai ai le whakapapau. O kui kai ko hoku kolo he. Pea koe hao ni kua tu e kua lea te tau mai ki he whai whikau. Nea o kui kai te nelawa mai me tonga. Pe he ki he toe ngā o whanau kai mai makapuna. Ko tau ai tau lelei. Nā ko hofi ki hoku kapteni. Koe vai pe kai tūri. Ko hono pe e mea. Ki he taloni o e lami. Kau be i he ngahi tau. Kau i hono langi. Whakawhitai kua ne whakamooni mai he hon. E o ai tokanga o ai mamawha ki he mamata e maori mohono ki koloa. Tau nofo au nofo kumi hawhanoa. Ha kolo ku mautu ngā ka koe kolo i hea whiona. Whakawhitai koe ni ai fuatau o e loto whare o e whamiri. Kua ne alu ke teu mo ta ofi. Ha nofo anga i he api koe. Nā e whorofora ki e sisu ki he ne kawako. Teu alu o teu hapotu mo motoru. Te neonga teu alu ka teu to e whoki mai pe. Koe uhi ke maua ki motoru kia te au. He koe potu koe teu i ai. Koe whakaamu ke mo i ai whoki. Whakawhitai ai maukoloa. Nā ki omi ai whae koe ni. I nasi ai ai lotu whare o e whamiri. I nasi ai ai kolo whakaanga pe mo e whanua. I nasi ai ai siasi. Pea i nasi ai ai kaupirikimi. Ai o kumau i hedi he ngai ahoni. Mau lotu atu e ki a whitaura aloka ki tokoni mai. O i kai ko ha mea whaingo fua. Ai mawai ai whae koe ni. Pea mo i ngahi tofi ana ke whoki. Ka koe hui kua ne teu. Mo tofa e hala. O kui kai ko ha hala tānu me i toafa. Ki Jerusalema. Ka koe hala ku whai ai fau ai. Koe tau fau me i taimi ki hei tāni te oe a whiona. Mau lotu atu e ki a whitau laroka ki tokoni mai. Whakanonga e loto e whaho. Ulu motu a kai uma e toe ngā o e whamiri. Kui hedi e ngahi kupikau a ki o e whamiri o ngu whamiri. Pea ku mau i hedi peke mau whakapapa whakaosi. Ki si i ofa. Koe hui koe toanga nā ni whai hena i ai a hono kuonga. Pea ko hono kuonga ai kui ai e whai whikau. Kui ai e kau mamahilot. Kui ai ai kau i longa i he ngā hi whiohianga whakawhamiri. Pea te heki he sino ha mai i kōsi asi. E ki e maulotu atu kia te koe a whetau lalo. Ka ke tokoni mai. Tuku mua ke mauongoi. Koe polo koe a whiona. Whakamu oni ia. Ki he more kua mau whai. Pea koe hoko ai kokinau tolu o koe a whiona. Koe honi o mau whawhitai be eiki. Ka koe mau kore ke tuha mai moho mau ai wai. He tala e hai koe founi koe fou ki tua tonga.
ke toe foki mai o ka fuafualoa. O ku whakaraloto he puna ke. Ai whakawhia maari e moe whakanonga ki e whamiri. Ka tene toi ha amui pe. Ha o ngi ngila ngi whau. A siri hono lelei. Pea e lahi hono nao. E ki e whakamuri moa le whanonga e whahoka u mai o motua. Whanonga e ngahi ku whikaua ki o e whamiri. I Tonga, i New Zealand. I ngahi potu kotoa peo e ngahi whanua muri. Koe mau kore ke au atu mua ki ai ai nonga e whiona. Koe hangi e koe ia. Ko hoko he pōni. Mauloto atu e ki koe huke tangata i whaifkau. O ne te ua ki ai malanga whakaheke heka. O si o whai hi pongpongina. Mōre a whiona. Hau mai e lau maari o e poto. Ai lau maari o ilo. E ki e toko ka kuia i hateu ko ni whai. E ao ngai a ki a teki mautolu o kumoui. Koe uhi ke whawha ki hau mau ngahi ala. Ke mau whai ai kuna. O hangi e koe ia koe i kuna ko whai e wha. A mau ka whihui he pōni koe hāna i a kukai. Kofu hine hina. I he alofi o e lami. Nau kakanga ai. Nā nau whōho nau ngahi kofu. I he toto e lami. Maangi he sinou. Pea ko tāu mo e na whurangi. Koe ofanga koe ni. Koe ne toi toi i he maru ori o ni. Pea koe ne mohe. I he maru o sātai. Koe maulea e ofa. Flaua. Mōni pea e tala ko whafa. O ngona i he ngahi apitanga o e whakaiki. Koe osia e ngāwe. Malolo a. Koe hiri ai fuakolosi. Teke maua e kalauni. Eiki e a whitalaro whei hofofo ngawha. O tāri ai ānau moe whakaamu ko hake atu. Kore kotoa e ni hua whao si sukalaisi. Ai ana ke a koi mai ka mau kalotu pe mau pehe. Ka mau ta mai pe mai. Ka poha hua. Ke au mai hokure. Ke whai o whunga. Hange e koi e helangi. Ke te whoki maa mai. Ke whoa ki mai a hao ni a mau me kai ki kanai. Whakamura mōre mau ngahi ang hao. Hange e koi mau whakamura mōre i nai tōru wha pe o mai. E au ana whahau ki mau tōru ki hea. Ka whakahau ki mau tōru me si. Te o hoa e pūri. Moe malo, moe koloria, o tai mai, pea tai mai, amen. Koe whorapahimi te tau himi tōku ai, koe nimangi au pe mai ua furu mahiwa koe himi. Ka matangi o pe aua, tahi he maui ia, te uhu whanga he otua, i he maru hana nima, tēne fufu au, tēne fufu hono awhinima. Tēne tōku ke umamahi, tēne ki i kinisi mai. Ofa kualahi, ofa whakaeta mai. Whenga hoku ngahi whiri, tōtō iwi a setani. Kai liu pe e ki, ke le lei kotoa pe. O tonga e kufua, e kolosi kua hili. Mamahi au he otua tauhi ene tamasiki. Tēne fufu au kono au whinima. Amen. Ki tau whaos. Eko nonga ai o tua ai o mamao i tatai ata mai kutua pe. O whakene malu i o maulo tomo mo ngai whakaukau i a klaisisu. Ki hoko a te tāpua ki a tua mawhi e tamai, alo pa mwe lau maari e maana ni. Ke ia tiki tau tolu kutoa pe ia. Pea whai pe o tai ngata. Lord. Mo ke a wham tau tai ke ne whakako atu whakamaro. O tāpu ki he o tua mawhi.
O tui e Kristiane koto kotoa pe. O ne toka a fioi. A mea kotoa hi lalo mamani laloni. Na mo e tau tokoto hi fōma e tau tū hake. O ne toka a fioi. Kotapu ki e wharetapu e o tua. Whare u whai ai ai. Tau ngai whakawhea ngai. Maoni oni mana. Ko kore atu. Whai whakau e wahenga whunua. Ta whakataha pe mua i e whakatapu kakato. Niki whakahoko. Ko whai whakau e wahe whunua ka pehe ki he. Whai whakau malolo. O mou mea mai he fia fini. Ke hiki ai orita. Whai lotu koen. Koe moni o moni. Ai tāla noa e kosperi. O ku pupu tū ho mauloto. Mau te mau whehau i mai ko hae mea pupu tū a ho mauloto. Koe vai e mau tui. Hono to o atu ae whae fita koeni. Ka reo ko ia. E whakau marolo. Koe halago papa. Ia ko tā e sisu klais. Ai ulua whike tau whau ai. E kai ki tau au sia e tau tolu ai. Mo ui tangata. Ka aua. Ko tau whau i ho tau whalakere kere. Whaftai ke o tua mafi. Ai kei whakakoloa. Mono whakalotoa haka kai. Ke nau mea mai. O tuku hatala fungani. Ia fungani ia ai family. Ai whahu. Ka pēke si whanau paia. Koe moni e moni. Koe kotoa e ungahi tokoni. Mo ngahi ako de kina. Ko mau whakahoko. Kai toi aonga ke kaunanga. Ko ki tau tolu kotoa peo ku heni ko tau tolu. O whakaamu ke tau to o ia. O whaafao. Ke tau ngahi e whinanga. Ke aonga i hala whanonga. Ia ke lawai ke tau ilo. Tau hala whanonga e iai ai taimi. E whie mau ke whoho tau ngai kofu. I e ta o sisu kalaisi. Whamalo atu. E whakau, malolo. E, ke kau whai whakau. O i wahanga whanua. He lava, o i whatongia. O mau koloa i ai. Ai family. Ke he whokes i whanau paia. O e kāinga. Me otu mumua. Ia ko urewerewa e malanga. Kau tatau atu. Kau ki whakao katumua e mea koni whakamore more. Kataki ko peito ku whakako mai. Kalawaini pa mou mea atu ki ai.
Yo. Mabida ki to mapi tabwa ko taula be ai tawa mai ki a ho koen a ho na ya ho no makatu toki fronga go fai fi ta koen be dau kawai fa be dai o ya hon fai ai tu kolori ki to mapi kai polo ne to go ka tak mari ki dau tolu be dau au si ai po koen ya moe fama vai pe moe fai fita goen ko fai na ala isia pe na ala kolonga ai ne fai fatongia ke deng mau tolu e fanau ko e manatu melie ko fai e poni ko e fa fita ai pe moe fa malo ye tauki ai fai koen ko fai pe a wai ki ha ngai fai ngamari o e moui kani dai o ape ai kau mai ai tua ko manatu mau pe ke fae ko ni lolo tonga mau tupu hake tal mai na e fai ngata ia lah ya bito ye au na fai ya yok fanau i no fo mau pe o whakalau lo toa ai whatongia ko ui ki ai au i e tia e na uilo na iai pe ai uinga ai hoko mai ai whae koeni ni whanau i ai au ia wawai ki he tuunga koeni ia utao pe ke tau whawhitai ai ki o tua koi whae koeni a manatu mau pe ke ne whaa i whanga i atoa whai ai kumi kiti e whamiri ia manatu ai koe whae na e toto i na e sisi i ke mohe na e apongpongi o whai ho mau tauhi ia koe lea o e poni i kai hare ai e moa whamalo aki ki e whae whita koheni ai ne whai whatongia ki e whanua kau maa ai lotu lelei na e hau pia moe o tua na kai ke toi tuku hano iwi manatu bege whae kohen whae nia na e pore iloa beia i namuka iloa beia i e siasi i piri ai ne toto iwi na kai ha whatongia ia e tōkere kere nā ne tōto iwi nā ne hapo ai ngai whatongia kotoa pe he koe whae nā ne whakamuke ne whae mea kotoa pe ke lelei koe uhi koe siasi kau maa ai whanua tahe mea ko manatu meri ai ke whae koe rorotonga i ke moui ai whae mau tamai siulolo wao au kawa ki e whitu ngō fulu tupu ueni ono ngō fulu ma a mau bebe mo lea he pongpongi o teu e ki mea tokoni i api korea ngalu o ave mau pe ki e whae koe ni ai mau tamai na nofo pe i whai mo loto pongi hoa tae fiafi na pau pe ki ai maki piri ai ki ai e mea kai ave ki e whae koe ni ka taha ia mea ko manatu meri ai ki e whae koe ni koe whae na ne whakaino hino pe ki mau tōru e mau ki tūpu hake ke mau ofa ki he whae koe ni kau mai mau tamai lea ngō kone tōtau kau ku mau mana tua ke whonga o e whae koe ni i e pōni nea ngō kone toka i he whare tōri a i e pōni ka goeanga ia si e tau whanonga o kuiai pe aho ke whia kuiai pe aho ke mama o kuiai pe aho ke pekia ia kuiai pe aho ke moui ia koe ana umeri e au tau whai he moui o kuiai koe ngata e ni e tau whanonga ka koe api ko teu he o tua maki tau tolu i e whanonga anga koe koe awha ko tatau atu ka ko salute atu ke whae whita koe nei kai ki umea au ke tūnga koe ni ka ne tae o e whae koe ni nā le whai beia e whatongia ko wao ke tūnga whai whekau o kuiai hapu lele ea koe taha ka ko hui koe whae whita koe ni nā le whai beia e mea kotoa mea bea ko whia ai ko wao pea o mamata be he ngāu lelei na e whae koe ni ko whai ai e whatongia tōtō iwi he siasi pe mo e whanua pe a kuiai ai whawhirai atu ko o whaapika te koe of kondai whatawangi ki ke toka he nonga pe a mo e kresi ai o tua pe be ai ki lea o whatu Vai a família.
Ai te nau lau se nau he la. Maloko. Se mo opa. Se mo ke mana to apa ki paltoko. Apa se mo ke kakara?
Tapu ki hawhia o toa. Tapu ki he kere lotu. Tapu ki ngahi koloa fola ko fola ki kamata anga ko mawai. Wamdo tai. Tapu mamahe. Fofonga. Pae fita koin. Uhinga e da fita yaki a hon. Ui ma oni e o toa. Ne ao ai o tumu no aba ne toko mai ai pouturiki holo to fare. Ko pae fita ia. Family koni uhinga e mauhini. Sikile aka ko amua. Ai Paulau koloa. Lau ta kwa. Family koni kuhinga e mauhini. Ko family pa politikari. Ko family ko mahi mo oni. Ke toma. Não do conosco. Pangagi fofonga ko ni ko mau fekau aqui. E foto vai. Mau tok pe ha aki pe aho na fai e ka toanga e wike ua ko mahiri atu. Pene whakamonuka e off. Ai keke. O tapu te au walmo fulu mataha. Aho no fua ko manatoa. Tuku fonua poto na fai e ulok fa. Pea whakahoko no fonuani. Alo. Pea kutoka fe fine mo makamaire ko ia. Mau heni, mui mai to ai fai kau. Pea mo e family koini. Kana taku ko iai hawhai ngatui ku mau kau ki ai. Family eni, ku mau teke, ke ngāui mo oni whakautoa, pe ki whakafoki a tonga, ke tuki a tupou, pe ki o tua, o tau he whanua na tuki ai. Alo. Ngāua kala eni ai, kungu whimātu a. Pea mo ai kona fufu ko whakatoka. Si anoa ia. Ki holo ia ki loi whafonga e whanau. Koe hunga koe whakaunga kau mo whae fita koeni. Pea ku hoko e whae fita koeni. Koe ai mo a waka e makamaire ngā ue. Ai tu. Ia i ka inga te nau mate. Ki whai ngā ue ka koe eiki ofa ne mate matonga. Pamore atu ka pau ko tono no ka to fatongia. Si siulolo e ke pehe ke to nga whanau. Whai pe kau pe me whakatonga. Pe me toe nga family. Koe ni family. Ko mou whae. Nei hanga o whakamonoka e maka maire. Fua kātoanga. Ahano whakamanatua e tuku whanua poto nei whai. Pe nei whakahoko ia se ne. Wike ua ko tau siitua me ai. Whakaloloma. Ai mau whanongoa e ui maa mo maa ni oni ai o tua. Kau tāu beke tau kei whawhita. He ne afe mai he loto whaere koeni. Pe afe he whaamiri koeni. Pea lawe ai whae fita koeni. Whakamutau tai. O whatu. Ki whatongia. Si e rea ka amu atu ai mau kau ngā whikiu ma mamahi. Tau ngā beko maa vai ko. Na heri mo ki whao haka koe ni. Mai whangmari e tangtai kai whakau. Heri, toi ngā whamiri koe ni. Au rā wāto whai ha mau whamiri maa vai. Tape kaunanga koe ni lewe malanga. Ngata rea. Alo. Katolipo ono.
Ko la vai te dai ni ko nga ai tau la ga. Ko ke ta ka fata be ye kata ko ka ko ke tala fa. Tu ke fa ko to fa malo. Fa mai. Asi fa na pa ya. Nega ko fa. Nai como ficar o aqui que tô a pé. E eu tô boa. Moni, cada que boa o fato me cau fefine. Que tá daí. Vai ficar malolo. Mono cau. O fato bu cau. O fato pulai. Igual não vai naua. Fafta eu coloco que eu tô amado na vida. Olha que tá muito mal é porque me aqui. Eu tô muito mal. Como tu fica? E eu lá vem. Cada que por ano. Me faz que vem com ai moui a fefina mo tangata tonga e tuku he ulat fa na koia ko ke fofola ia pagai pasima ia o koi fudai ke to ma fi koi ke ai hakau tangata ke ai hakau fefine na ulava ke no patalo ai mea nai mou ia ki he ulat wha. Ai tau ki waha. Ai whakaapa. Ai loto tō. Ai mai ki taki. Pamalo atu ke tu. Mou hanga kua ke pou ngahi. Family. Ka pou mea mai. Kono boni. Ko mea ku mea aki. Kano ki boano, o hogo ko fikarelo. O hogo ko fikarelo ki si fana paia. O hui vai more, a fae koi. Kano ku tu he ni play he. Asa patena ko mata ia fai ko. Ono laua, ai manat berie. Ye ka blanga koi. Kate wato e kukolo fufu, na aku nofo me moia. Pela vei mo kaunanga koe. Kaunanga koe di kado ki po wono. Second kasi ne tangata iki ko tu kuai. Rea rea tangata iki. Ya ofa yonetani. Koi fefine fotu ngofua. Ana koe ke tangata iki, tatai. Koi ha ho winga ai fotu ngofua. Otare na tangata iki. Koi fefine matakai. Ko fia vai mo koe. Ka dogi po wono. Tala ki ke maka mai re o fefine koe ni. Me mea mai mo ia. Ko fatawa ke to ma pati. Ke fai via feituna. Ke kau fefine. Tana i fef kau malo mo no kau lahi. Ke tu ke tu holoaki. Ai tau bua. Mea au tua aqui, vai tua aqui mais o tua, o deve levar a malanga, a luta tábua. Sige sa kau malolo ko na eh, pamatay be bufay lo tu, Kore ke ka fai fatongia, fa mo mo ka tau ya ke mua e. Ngawe ko di fa Stacy, o wi wai fatongia ta hoko mai. Tau tol ko e fa nau.
Pamole mole ka whakama apo o kuange ai Funga Stacy. Pamole mole mua. Ano fo i mai ta wha koni. Pautol ko ai tu. Pamole mole kongo te pire koni mua. Kawata kai no fo i mai rewa. Kai kadaki mua e tamai tangata. Kata kai to wange ai pamabo pange Funga Stacy. Kata ke tu pamole mole kai no fo i mai te pire mua. Te pire mua. Kole ke kau tangata o te moto e mea atu ko te pire nu whainga maari apu te te pire. Whainga maari apu te te pire. Ke moku bea bagi ai. Ole ke kau whaifatungia, tamai tangata, iwe ia ke Funga Stacy, hoko mai e ni koni. Kamata penguan itu. Goya. Kamata penguan itu. Malo. Pamabo pemain mo te pire koni. Kole te ki kau mau beto koni, papa wali ko whainga maari. Kole te ki whainga maari ke ne mua. Pamabo pemain mo te pire mua. Como te pide koni, te pide mua di. Pamole mole. Katakan no fo i mai. Teu mai kau tufa. Ya toko tako Martin, vai toko tamayo eki mwani unisema hingo kon Martin. Teu mai tufa. Tevita, teu mai tufa. Teu mai tufa. Tevita tufa. Teu mai kau tufa. Dia. Dia. Kato. Sarai. Dia. Quê, tu lô cả thằng bật cái sao? Tu lô. Tae! Ai kona fu! Tae! Lalanga kie! O tae e kata teu! O tae e lalanga! O tae e lalanga fihu! O tae e lalanga! O tae e kapulu-pulu! O tae e teu!
Kavalo. Sabi ko na po rin may siya. Dahil makam. Waktu tayen. Tapu ke o tua mafi. O guni malu. O yo peitu au. O tua e to kai mana. Ki sātai pēr sātai, te kiri o aia. Tapu ki e kere o lotu. Tapu ki whanau ngā hui. Tapu heri kia kamto tai. Waha matapure. Tapu ki e te kia. O ofa, ki one tare. Kune kei toka mi pare malu. Tapu ki eru brumo tua. Whanau, mo whanga makapuna. Mo whatapu e ko awha. Kau whakatulo atu. Tala whanua mo lotu. Kai tuku mai whanga maari e koe. Ke whakahau atu ki patongi e koe. Karistiane, oua e rotosi. Ne ongo oua e fuma mahini. Tau hi o roto lahi. Mai. Ke isana i mea sana i te hiri waia. Pea tau rua e mātata. Mui fuiva. Lua waila. Esi kolopa ai o nei. Ko hongo mai ai tala. Ko ofa hakawa kone tatau mai. Tunga ia lele mai ai tunga matuani. Isa. Lapau kamea. Ahau. Afot. Otu mua. Whae whitera mura o kau ai. Kamata whaka maana o tu Kore atu ki mai. Kone tare no i maana o ni e ahoi. Tangi me ko toe. Mune u kuma ko whaka mawhau. Tangi e hoa e hoko ai e maru. Kari whakawhofo e haa e hau koe. Hoi hei ke whakafofonga e whakau pule o vai whanua. Vai whakau mālolo, vai whakau e māhenga. Vai kolo. Keri tānu ai asi. I nau tōro e kau whai whakau. Se tōtanga i kau se e tuan. Vai whanua se asu e siri ana tawatai na tonga i ase iria. Hako ante whekau ngā mama. Ma whakamokonga mai e kau me mipa. Ko siasi loto hau. Rea hau kawa. Eki hoa kawangu. Me whaake hau kawa. Keta whanalai. Lango waka mai ai. Hai whanua siasi e siriana. E mawau mai. Ke whakahoko atu ai pōku aku. Ke kau ngā mama. Kai ngata me te kinau tōru. Ke au atu ka kolo whakaanga. Te koni tare e kita. Ke he whoki whanau honi ko te katoa. Nā wofala ia. Ofa ki honi tare. Au kawa. Kai ke ngalo e te kinau tōru ai wha e whitani. Ke lawe i whe whakaputau tai, pēo lawe. Ai whae. Ai te whai mana wakawakawa. Whai o ski mai renga. Whai e whia. Whai i he loto. Haunga ia, ke whanua. Ke siasi. Ke whaamiri. Ia honi. Mawau mai. Ke whakahoko atu.
Pate ai manu bore ai whalala ka. Tawange ki heo tua maaf mafi. O au te uroto lahi. O au te kei kau mai e ai mea hanu kono toa pe. Sādai mea sādai. Ke waka te mou tolo hai i o lahi. Hamaro. Uia ko te whakaheke heka au whai. Ke whakawawhonga atua i pēa e wahan whanua. Ke hea wat. I nau tolu ko toa pē. A whahami whaka wak. A kai. A tawange ke hoko. Kaua e ki. O wana whai atara. O wana whai hapuputu. He ko tau tara ia. Kai ke ataha e mōi maana. Kai ke ataha e mate maana. Ana e peti o tau e ko sisu kalaisi. E mahina une whakatou maro ua. Ai mate mōi mōi. O tau whatongi a pe ke whakawheta. Tūnga he whai e whita koi. Ka konga pula pula nani tō. Mone tau hi. O tau lawe i koto ano ngai fua. Hai e whonua. Hai e siasi. Hai e family. O tau wang. Ke mo koi tūkari kai. O whalahi atu. Ke ngai whatongia koto a pēu teu. O aho ke whahe ke heka. Ai aho. O si opa ki o te tāre. Aho ka wā. Ke werewa malanga kau tatau atu. Tato aku mulai. Kena ide kan asisu ia fala. Kalau di mulai. Wani hau dia dia hafe fine na ni omi ai puha ala pasita o loro mau ngalah. Buat kita kafata pe, kita bakata pe. Ia. Kata kata ko kita lafak. Ia ni nofo o tau mafa. Ka ia mai ka dia ni kawako na naurea ita o pehe. Lolo tomani. Mau ia ini. Kata lagi pula. Ena mei whakatau e loloni. Ai lola. Tala pa putaki ko ke mau aqui. Ke po ilo e sisu. Ai mau tu e tau laga. Ia ke te kina o tō. Koe ha o mo whakamau. Ko fe uri. Aku vai whanua. He kua whai e ia ai mau e le le te au. He wau ia te ki mo tolu mau ai te ai masiwa. Kai kamraga. Ui kai te mo mau ai te au. Koe uhi. Tolunga. I ai loloni. Te whahaku katokia. Ua ne whai ia. Koe teu ki hoku putu. Whanua. Koe tala mōni atu ke te Koe mōni mōni. Koe potu ko tope o mamani. Pea ko ke mana mamai atu. Mama aki ai o ngongu le reimu. Aku makea ki te au. Whakaha ai fo. O whatu. Ai ako whai te whenengu. Ko hono whakamana. Hau ki tau tau. Mana ni ai whora. I heka ai pea kou tau tui ki ai. Koe ngai moni ai mea o lotu. E koe iau si o si ai. Tapu ke kau whewhine o hao. e o tua i o tau roto tonga. Me ke kau takata iki, e tāna i whai kau. Pea tapu ki he ke o rotu. Mawhurua. O mau whatu, e whiawhi koe. Whakatapu atu ki a kolo whakaanga. Koloa i ai. Koloa i ai. Whakatapu mawai. Pakai. E whiawhi. Whae e whika koe. Kai te rawa ke mau hare au tau. E whakatata. Kai te rawa ke mau hare au te uma. Kolo whakaanga. Te roa ki atu. O kukai ai hame ai a te maumba. Ko mea koe ni. Ka moe whamiri Mana tu. waa ke whiawhine. O hoko e pe whakanongo. Paurere mai pe he whia whini ke O whakapahino. hoko e pe pulu mawhana. Si Ai whana pai mai ni a. a koe. E ke kolo whakaanga. Wa te toenga katoa. Ani hanga o puhi e keke. E tala e hai. O e aho e tu. I roto sene. Fai fai. E te toi whoka. Ko e tau puongo. Aholi katoa. Ke koho mau whae. Pawara. Ka koe mau whae. O tātāro mai. Koe aku maa. O tātāro mai. Ko tua tua i he whia O whini. te tare. Whawhawhunga i atu ai. Whai whekau e tu.
Toki tawa a kuila la mulo. Mui mai he palestini. Kai upa. Kato ki powo. E moi. Kai la tu he fiaf koe. Ke whakamahino ki he tonga ko tō pē. Ke ai bē kau whiwhine. O kui kai ko. Ke ai bē kau tangata. Mata kari whakapori kare. Kari. Koe tu. Koe o tua ai. Ka meringa ku tō mai he whiawhini ke whaki atu. Koe mea au whapa mai whanau paia. Ko sisu. Ka roa ki te koe ka teke kau whiwhine. O ui ai hopu atu mai. Ke kau tangata. O sisu. Ko roa ki whatungia. O ui ai hopu mai e. Oi tu ke mamani mauni. E ke kau whiwhine. Koe ngā awa tu mai au mau whai. Katoa. Oi sias. Whakamai kunua. Koe tala e mōni pia koe kato nu. Tō nunga. Koe kai ki mau tōru maui e. Whakataua o ke tōka mai e keres ai o tua. Whakamaru koe kor whakaanga kau mai whanau mai a. Koe whaina tā kua tō whanga. I o loto whare. Whora himi te tau toi hiwa ai. Ni me au whango whungo e hini. Ke whasio mai ki he kaumaroro. Kua hao atu ki he lani. Whewhe nā lofo. Ko tangata ki whikau koe te pire ne whainga maari au pito. Malo au pito e tau whatongia. Mole meka e rofo i mai. Kore ka ki mou tolu koe ai whanau. Ka taka e toa nge whatongia i mua. Kore te mole ki kau taula eiki. Ka taka mou ke te pire mua. Taula eiki. Whainga maari au pito te pire mua. Okay, ito second daw to si. Katakan na po ba te pire ko ni. Natulog ang taula eiki ka daw me at mua. Kau mesti tahu, kau boleh kamu lawat timua. Tak kalau di mana tahu mai. Tahu kalau kamu pilih ada Ai, com lá. Lá, tau whakamaro ki he eiki. E topa ho tau para. O fōu e umamahini. E mau ai pule anga. Tua mafi ae afiona koe arifa moe o meka ae afiona koe kamataanga io ae afiona o ku whakaosi ki ai mea kotoa universi ko koe ia nā ke awhio i he kamataanga talume mua. Ae awhiona nā ke whora pē ke māma pēa māma mai. Ae awhiona nā ke whora pē o whakateunga. Ae langi i he atana.
Ai funga o e whanua mololo whanua. O se nina mohono mahu ta whea. Ko ngahi whora katoa ko ia. Na e whai katoa. I he iwi maoni oni o ia fia. Pe aku maoni oni pe ho o whora. Pe aku maoni pe e mea kotoa. He ko e whora ai maoni oni. Mau holo lalo he houa whakakoloa koeni. Ke mau hiki ha whakawheta. Pia tuku hakoloria ki langi tau poto. Ko wia ko e ofa umai ai a Fiona. Ko ke whakakoloa ak e mau moui whakawhisia kau. Pia mau lawenga monu ia he houa koeni. Mahino begia dek mau tolu. Ko e lo nuku o ku mau feiani. Ko e lo nuku i he mama. Ka e whawhetai ho mau lau marie ko e uia ko omi ha hoa peheni ma ki mau tolu. Ke mau ilo pe ke mau mamata. Ki he skaina whai whakamoui ai a Fiona. Ko ke omi ki mau tolu ke mau kau whakata. Whahu. Kau maa e un motu a. Te pehegi he whanau hono katoa. I he tala e langi. I he tala ai ngāue na e wheia. E he whae whita koeni. Pe aku mau whakawhetaki. Ko ia he ku mau ilo. Ki he ngāue mo e fua whatongia. Na e whai e he whae koeni. Na ane whai ko ia koeni ilo whapapau. O kia i hono o tua. Lere mai ai e si i tuunga mātua ka umaa e kau whewhine o e tū. Ko e kāinga whainga ta. Ko ia he ko e kāinga o whai. O ku makatuunga ia ho hua wha. Mea mai e ngahi kau whewhine ka maagina o tolu. O mau whetaiaki whakata. I he tui ki he hua wha o ea Fiona. Pea laua i ki mau tolu. Ko e whamiri tū i loto sene. Ko e whamiri i oki kai ko ha whamiri i ha toto. O hange ko hoko mai si su. Ko hoko mai o fie whamiri mo ki mau. Pea whawheta i ai. He kutongi ai ho mau loto. Ke mau ilo e ofa na e whai mai. Ai ofa ku amanaki ke mau whakamanatua. Ko e ofa ku kai makatu unga i ha ofa pe ko hanga aue. Ka ko e ofa kumi mai. Mau amanaki ke whakamanatua e ofa ko ia. Pea mau whakamoni. I longa ki nau tolu e ofa ki hea Fiona. I longa ki nau tolu te nau whai ki ho whekau. Te hok nau tolu ia te ke fie a Fiona. Holo pe o mou a fifio i loto tatauna. Kai tuku ke mau whai ha whakatau whola. Tuku ke mau hu whangat. I he taa u kei lele pā. Kai whai atu ai ha mau tala whatongia. He kai te mau lawa ke laua pe aua. Ai houa whakakoloa koen. Mau taku pe upehe koe houa whakamamahi. Mau lau koe houa ku tau aloi fofonga. Ka aku lau e ki nau tau lo ku tui hea Fiona. O kui kai koha houa whakamamahi. Koe houa e whoki ki api. Pea liliwa ia e loi mata. O ilo koe whoki ki e api na e teu hea Fiona. Koe mau whakawhetai koe mau ilo whakapapau. Ai hawa na e tofa he whae koen. Pea mui ai ai ka inga tua loto sene. Koe maka maire ko ne whai maki mau tolu.
Koe maka mai le pe ia I mamani. Mani. Kana e anau meria e whewhineni. Ke tohi hono hingoa he maka mai le o langi. Veta. Te mau to'o ai hono kosperio e aho koe ni. Ia. Unu atu a mere te muene ki lolo. Ka e ongo mai e whelafo aki. Koe ha mea hukai awea I ho lolo whakatau. Ani. Na I kai ilo e he kaua ko he mea ku he loto o mere. E nofo masiwa pe ia. Ko ene ki I kolo ana ne puke mo ngau ia. Ia. Tuku ke au ngatu mai e ki. Veta. Toki fola maringi e whamu mei whare lahi. Ani. Ko e potu be e malanga iai hoku ongo. E malanga iai foki. Pea mo I ngoa o e whetini. Ia. Ko me aia na e tau anga I e whae koe ni. Na ane tau anga be. Ke nofo matiwa. Kai kehe be ke mo ui be hono ko e ri. Ia. Kai kehe be ke mahino oku ofi ki he otua. Ia. Hoko mai e whewhine whae koe ni o tataki ki mautolu. Ne hoko koe whae mā ki mautolu. Io ku ne hoko koe whae ki he whamiri. Ani. He nai whakauho ofa e mo ui a ofa. Ia. Nā ne fie kaia. Kau ia ke mā kona e whana. Nā ne mokosia. Kau ia ke ke nau mā whana. Ani. He koe whewhine na e ofa. Na I kai sio ke he tū maari. Ke mau e kaula mo I tiriwa. Kana e sio ki he aho koeni. E hiri mo osi aia e ne whanonga. Ia. Ke malanga I hono hingoa. Whakataha mo e huafa o sisu. Mau whakawhetai atu mo whakamalo ki o awhio. Alo. Koe huia koe. Alo ofa e awhio na whakakoloa ki mautoro. Ia. Mōni pe rea ku taka I ho mau whonua. O ku mapaki e whā kai kei ala. Ia. O ku hiki atu e whanonga ai whae whika. Ka ku tala noa hono wā I hala e ne to o whatongia. Ia. Nā ne omi pēa e whānau. O whakaolonga ki he kari whanawhana. Ia. Pēa whai hono lalanga. Ke nau ilo ki ai o tua. O ku pehe whanawhana na e whai he whae koe ni mā ki mauto. Ani. Nā ne tā I mua he mea kotoa. Nā ne tā ki riku bea tā ki whanga. Nā ne halai sia, alai kronga. Alo. I he to'o e whatongia o e lot. Ia. He to'o e whatongia o e whanua. Ia. Ko ia hono lau kau anga. Pea ku mau whakawhetai ai. Mo whakamalo ki awhi. Alo. Hei kai te mau lawa ke sania. Ai ngā ue kua whia e he whae koe ni maki mau tolu. Ia. Lau tokua. O ku laka ange ofa. Ai mātua hataha o kuohi mai. Ia. Ki he whamiri. I hane ofa I hane whanau toto. Ko e whamiri tū. Ko e whamiri ohi. Veta. Ko e ohi a kalaisi. Ani. Pea whelatani e mau whiohi. He ku whai he ofa o mooni. Ia. Mau whawhetai ki hoa whio. Veta. Mau lere mai he hoa koen. Ko iau teke mau kau ngā kauwhata. Ani. Pea moki nau tolu. Ua huki tonu ai. Ai mamahi. O e hoa koen. Mohoni pe te ngihia nai whai e te vitaha. Ia. Oi au e kua toa e manu meri e. Oi au e kua toa e kau mālohi. Ia. Oi au e kua toa e toa. Ai whewhine nā ne whakakof. Aki ai whamiri. Ai pauhi mo e lanu moana. Ia. Aho koe ni kua ne tatau mai. Kua lawa e ne to'o whatongia.
Ko e sipinga ia ko ne tā mā ki mau tolu. Ke hoko atu ai a e mau whanonga. Ai mea nā ne mamahi i. Ai mea nā ne ofai. Ko ne tatau mai he aho koe. Tatau ki he whaife kau maa e kai ngalot. Ko lawa e kuto o whatongia. Ko langa ia e tau lerei. He kua uikuna ia e whakapue pue. Whawhetai o maulau maari e. Ke tae kūkua. Ko hia koe. Mau hawha e. Whonua ko. Ka ne i wholo bea si su. Ko e mea pe ia taha teu ilo ai ki mou tolu koe ku kaua ko. Mou whe ofa aki. Ka pau ki kai ke mau whe ofa aki i mamani. E whe ai ha mau ofa atu ki hea whiona. O ku pehe hono ohi ki mau tolu. Whamiri tū. Ke mau uaki whe ofa aki i mamani. Ke mau ilo ho mau tō whe whini. Ke mau ilo e no whamiri mo kainga. Pea mau ilo rewa ho mau hanga tae. Ke tau hia tū ki hea whiona. Mau urea whakataha mo e apostolo. O kui kai koho kulo tau ke mou tae ilo e kainga. Ko hia ako nau tolu o kumohe. Aua na mou mama. O hange ko ki nau tolu. O kui kai hanau amanaki. He ko ki nau tolu o kumohe ia sisu. E omi a ki nau tolu. Whakataha mo ia. E he otua. Koe mau tatau ia ku whai he hoa koe ofa, aho kaua, koe whae whita. Me a kua lava ho tau lere. Fia e whamiri. Ongo mai hono tala noa. Na e whaka heke heka e le wholau. He tauranga aku nonga. O kui kai koha tauranga aku fute mo kai kaila. O kui kai koha tauranga aku longa. Ko e taulanga na e nonga. Na e whakaheke hekai e le wholau. Tala mai he punake koe. Ko koe be si sua e taulanga ku. Ko e taulanga ia na e whai ai e whakaheke heka. A e whae whita. Ko e taulanga ia ke peheha mau whakaheke heka wholau. Ke mau whakaheke heka he taulanga o kunonga. O kui kai ko e taulanga o e kaila. O e to e moe mamahi. Whaweta. I he whakaheke heka wholau kua whai he whae whita. Mau whanongoa be hono tala noa. Pea ku tā pea ngai. Ko e kaunanga na e whai mate aki. Tua mafi. Mau whaweta i atu ki hoa whio. Ko hiahe ngahi le lei ko tāpe. Aki nau tolu ko mau lele mai o toa e whatongia koe. Mau urea tatau aki be a e whola na e whai e sisu. Ha ere bea sisu o mamata ki Seusarema. Tutulu a sisu. Aia we Seusarema. Kau mai ake ke ilo. Wau fie tānaki koe. O hange koe tānaki he motua moa e ne whanau ki ono lalo kapaka. Nā e pehe ai ofa e whae koen. Ki he whanau. O kune ui ki nau tolu ke whawhanga. O kune ui ki nau tolu ke nau omi o mawhana. Pea ka hoko mai hawhiri. O kune ui ki nau tolu. Mouhola. Mouhola o toi. Mouhola be ki kāreware. Koia bea e toi anga. Mau whakamalo ki hoa whio pāta mai. I ngahi tāpuaki. Ko ke ui ki ai ho kaunanga. Lova mai ai whatongi a. Pea mau kau he hoa koe. Mau lere mai peo kau he whakahiki he ka. Kai ke mau toi huat ki mau tolu. Ko ia he kua hanga tonu pe. Hala ia e whae. Na e ngā we i pe he whae ia hono hala. O hange koe wako naki o e aho koe ni. Hanga pe e mere o teu pe hono puto. Teu aki pe ne ngā ue lelei.
Teu aki be ne o whari oa. Whai aki be ia hono kotoa. O ku behe ai maulonu ku he haua koeni. Kua teu be e o whai a hono hala. Teu be e o whai a hono fola. Teu be e o whai a hono malanga. Ko ia he koe whanonga. Na e whai i he ilo pao. Ta mai mafi o mauloto aki ho afio. Ho ono ngā mo ho fie marie. Ke afio ia i he whahu. Ka umaa e ulumotua. Toi ngā o e whanau. O kui kai te mau kau whakataha he hoa koeni. Mau whakamaro ko hui ako e mau kau he hoa koeni. Ke mau whakaheke heka. Ha sino ko ha moui o ku tuha mo tau. Mau hanga ki ho a fioho no ngā pe mo o fie marie. Ke afio ia te kinau tongo. Toi ngā e whanau kaya. Mau loto ako hui ako ho tā mai o eiki. O amanaki kene whakamāwae. Pea moha fola i a pongpongina. Tō mua ke whakaidhia be e he afio. Haere mai alau maari whai huno whai tāpoi kina. Ai ngāhi kupu whekau aki koto. Aki mau tolu koto abe kua mau lau nukuni. Koe mau hanga atu ki ho afio. Ke hoko mai ho pure. Ke mau whai ho whina ngaloi mamani. O hange ko ia. O ku whai he kakai o hewani. Ka mai mafi. Mau loto aki ho afio. I longa ngāhi mea kutau ke hu mo kau ki ai lotu wai. Mau kore ki hoa fioke ki whakakato me lotu rami. Mau kore kato hake ngāhi malohini ho ua whaade ko alo. Si su klaisi mo mau whamu. Amen. Katau ka mamahi, katau ka ongo sia. Penofo masiva, pe tuku hau sia. Manatu e mama ka ha. Ko ena ho tau api mao. E si api mao. Ko langi ho tau api mao. God.
E o e mana koa. He mama mau a hono koroa, horoki koroa. Ta nofo au nofo, o pumi hafunua. He koro mau tuunga, he koro e o tua. E si apma. Ko langi ho tau apma. He whahu, urumotu a kau maa e whamiri pe mok mau tolu, oua na hiri, kai whai be o tai ngata. Amen. Amen. Malo pito. Tapuki e a whio e o tua mawhimawhi. Ko e tolu tahai o tua. Tamai, alo, me lau maari e maari oni. Whatapuki o no whare tapu. Koe whare ko whakatapui, whahako ai tau whakawhea ngai maa ni oni, ki o tau o tua. Whatapu ki e kere kere kua hoko, koe kere kere tupua, o lotu. Talu, kono whakatu. Ja kou kore atu takana ik whewhikau, tuku mua ke uhu whangatu. Ke ta wakataha pe i e whakatapu. Ko ke tala a whaki he kamata anga. Ko whainga lotu koeni. Ko ulawe i pe. Ko ulawe i pe. Ko ongosia. E kautaha tū he whiawhi koeni. Nā boi wharehanga. Koeni ko mouto e mea mai. Ke whare tapu, ke whakakakato, mo whatau ea. Ko ui ka ngahi manatu meri e. Ki he kaunanga koe. Ko whawhetai ea ku lau maari e. Ki he atua, ko noha whea hakakai. Kau whiwhine. Kau tangata. Ki na huanga o pātolo aki. E ke na uhoko koe tūtai. I e tui whakasisu kalaisi, neongo, ai mamao, e ki motu na tau tuku ai. Pawhikau ka pehegi o kaulahi, po whakao koe whailotu koeni. Kaulawe, o tūtai e ngahi tala manu, mo ngahi manatu meri e, ke kaunanga koeni. Ja kun mau tuku e ngai tāpuaki, ki he whamiri, hoko ia koe whakalotolahi, ki a te au. Si whanau pae a, ki ngai kupu katoa pe, ka pehe, ki ka hainga tu poutoa. Ki mea si be kou whia e velo aki atu. I he whangu kua maringi mei whanalai. I he tokoni mo lotu.
whahinga mōni, o mautui ki ai, o whakaatua. Kono tala e lotu i tonga, wako whakamore atu ki hapot. Wai e tala e lotu, o hake ai kakai koe ne toko tolu. Koe urua ki, tokta ikan moritoni. Hua, ko sodu Wesley. Hono tolu, Charles tau whaahau tu bou, koe urua ki wha. Koe toko tolu koe ni, ko more atu, tātai te whekau ka bēki o kaulahi. O ku tala noai, he kautu utai he lotu, koe toko tolu, nei hanga he o tua, fuaki, kia teki nau tolu e ofa whakapalo vitenisi. Nei e ngai mea nei tolu ke more e nau mo ui. Sonu wesi reo kui koe tonga kai ai afi, ufanga whakatapu. Ikan moritoni nei, tawhia i he vai tawhe. Tau whaahau, nai tō, ki he ana lolo e Bodel Prince. Ia pehe ae, talanoa koe ni, ki he ofa whakapalo vitenisi, ai o tua, nai whakahoko i he toko tolu koe. Koe kutui, tu union. Koe mea ia mau tuu aki, ai ofa whakapalo vitenisi ai o tua, nai whakafau mai, ia te bou luaki, ia mau tuu aki, koe mooni e mooni. Ko malo atu tu, ko malo atu i he lototo, ko malo atu i he ikai ke mau lau, taimi, ikai ke mau lau, hamea e ta, o ku more me ho bou nima. Ka ku mau whakaha i he whiawhini, i ho mau whola, i wharehanga, ku mau mea mai, ki whare lotu, e whetu pongpongi, o talai ai mooni, o i mea ku mau tui kai. Whamalo atu, o tawangi ke o tua mawhi, ta naik whakau kai umaha kaulahi. E kei hoko peo no whai tāpai kina ki mau tonu, i ngahi ngāwe, o ku kei hoko atu he halafononga. Ko malo atu ki e kakai ko toa pe, ko mau mea meilo tona. He tau ngona e ungahi talanoa maarie, mo ngai pōpō aki maarie, mo manatu merie, ko mea mai, ma mo tu union e whiawhini. Ka tau katutuku atu, whakatawangi he o toa mafi, ke ave, mo malu iki mo tolu, i ho mo ngai halafononga. Rewa e malanga, kau tatau atu.
Ko kore be he whainga maare ko ni te whai pia tā lotu. Ko e lotu ko whai o ku i kai ko ha ku whamiri ko hi ko ha siasi. Pe ko e lotu te whai ko hi ko e hange ko i a ko e whai lotu na te ko si ko whamiri tū. Ko e whai lotu ko whai ko ku whamiri whakaosi a ba mo ko whanga. Ko e whia ko toa pe ku tala mai o whasione ue whanau ke whahatau whamiri. Sione ue whanau ke tau ke whahatau whamiri. Mai o whakatangut ngau tōru ke whahatau whamiri. Ahoni ko ke te ui ma ofa ke whamau whamiri. Ofa toka pe ka tuka te au ke whai hatau whamiri whaos. Ko whamiri whaos e ni ba mo ko whanga. He ko au pe ko ilo ai mea ko toa whia awa mo whae koni. Ko ilo e ni manako. Ko ilo mea to koni o manako ki ai. Ko ilo feitu o manako ke au ki ai. Ko ilo ai tā noa au sa i ai. Ko ilo ai mea manako e no lau maari. He ko hoto o whanga pe te ilo e reita. Ko whamiri whao sieni pa mo ko whanga. Puri hono reo. Ko ilo e ne ves manako, ko ilo e ne wholofola manako, ko ilo e ne himi manako, ko ilo mea nai toka ki ai ono lau maari e. He kai ne kai pe e ngata he manoho vai taha, kana ko hoko ko e tau whakalau maari ki ai. Me a kotoa pe, mo uia whae ko ni. Ko au pe ko ilo e reita. Ka mea ko whamoi more pe whamiri, ko mea ko watolahi ai ki o hao pia tuu. Ke vai be ama family whakaos. I mangi au whango fulu o e wholofola himi ko e tahai e nehi manako. Ni mangi au whango fulu o e wholofola himi lau a beha ngai ves ni ai. Ke u whakasi o mai ke kau mahalolo ko hawatu ke langi pe fe na no fo fia whanonga nau lau he nofo langi ia alofio e au.
pia na utari mai ko e tata ne tafea ko hivyo la mi. Tau whakamalo ki e tofa tau hala o fau he u mamahini ke maua e pureanga. Fio ai tua ma fio tau tau tong. Patap ke fahu. Patapu. Ko fang. Pam tu tai la mai pare pa mata pure. Patap ke kaltak lo tu. Patapu. Awai ko to pe. Kau ngā whiohi, maheni pa mo e whae koeni. Whatapi e whamiri. Whatap ma maheni pa mai whae koeni. O ku uhingai e tau whatataha mai. I he whitu koeni. Nā tā mō koe whangamari e koeni ki whai pētala noa. I uho e mo uia whae koeni. Whaasio koe mo ia o whanau eke ki ai. Haho vesi manako. Tā mai e ka te au. Sāme te au tō hiwa. Mea i be si asi, mea i be whamiri. Whiwhine lau vesi lau loto moni. Une lau pe e pakone manako ke lau ka kato pe fo i wahe. O talangi e. Haho vesi manako. Tā mai kau sāme te au tō hiwa. Koe au ko ke aho ko kato eke tā mai ko sāme te au o wha. Toi au ke aho ko e kia kia tamai e ko same te au. Toi au ke aho ko e kia kia tamai e ko same te au ni manoa. Toi au ke aho ko e kia tu tamai ko same te au ata. Ko usami ko toa ko ni malo ka toa. Na vai ai pe tamai a fulahi au bito ia ko ke ui lo ko fe ku es manako. Pe ko no fokare ta ha famili. Ko ene manako e folofola. Ko ene mo ui be ia folofola. Mo ia fai. Mo ia ko fa. Na kai to hame na manako ki ai ko fofola. Kana e be on ki vese ua. Ko mau fa family tene lau e i ha fu sa me ho fu ka ka. Ka mau pa hi ai tani. Kana e be on ki foi vese ua. E felu le wa ki pe ngai sa me kai pe ki foi vese ua. E no mau pe. E ngā pe a ko toa pe. E un foi vese ua. Na taruhi septema o fa tau. Pa mea pe se asi. Kone tari ui kune lau e au sāme. Mea pe se asi pa mea pe a whāme. Ko toki ka uni pe na rege ni lau e hafu sāme. Ko ki foi vese pe ua koi. E le vese manako. Dauni na e tā mā mereani o. Ka mai sione ka pau ku whainga maari a ofa pa mō mai ke tau tari ui, ke mai pēha mau ki tari ui i ho nau api. Mau kan whaho a mālo e toka i, au lere ati ai. Ko nereane pē mō hoa mō ofa, ka mō siulolo riko. Nei whao ware ka te au, a tari ui a ofa. E ko wangau he te sāme. Ko mau foki mai ko e gan ka ofa kai e lawa sam.
Kala mai na kua koe sa me ka ngalo ia hei kai ngau. Ko ki foi vesi pe ua ko ni vesi mana koe. Hosea vai o fulu vesi tawa. Fai o mouto ke tupu koe maanu on. Fai o moutu ke hoa moe o wha. Keri ma moutolu ha pot fo o he ko taim ke tau kumi ya si hova. Ka ua ke ni hoko mai wha uha mau ni on ya te mouto. Pani wha maa popo ke rewa ni tari ue ki foi vesi koe ni ia karetia vahe ua ve suanoa. Ko tutuki au ke kolosi mo kalaisi. Pako mou yo kou fai kai ki ko au. Koe mou yo fai kalaisi ya te hau. Iyo koe mou yo kou fai e ni e kakano koe mou ye tui. Koe tui ke alo o tua. Na neo fei nau. Koe fuak e ia ia ke pekia. Ko hi ko au. Koe ne ki fui vese e wane. Na fai ke ni tari ui whao se tau koni. Pako ni tari ui mou ui whao sia. Tangoana ni teu pe yang ki foi vese ko ni ke ha. Ke ni tari uia ke no tua ha ko ni. Mo ki foi vese ua ko ni. Tange ku wa nga ke si asi mo family ko hiki me sa me ke sa. Hiki me sa me ke sa. Pawe ki ke ha hi mana ko. Mai lai mo ngai hi mi ia mo pe ya. Ni pe si asi tan ko lot tuai. Ne fakalawe ha foi hi me fi. Ya tok hok pati de. Fai be ku fai ke be fai pe. Ende fama tala pani tala mai. Sione ni mangea won mo fu mafito. Pako e ves fa mari la. Ko wiki fa o sia ka ita ofa. Mari te ulawan be ves laki ka koe ves fa na uho ki ai ene mapu ne ta mai ko me ai aku aki ta mai si su ko ha mai e ko umasani pe hokulo to ko to o ai o frafo ano ko ha mai ko umasani ko lo to o ai kan ta mai le sone ko ves fa ko ves ya no foi hokula mai ta mai ave ku me alahi to na itawa. To be ha au na ofa. O ke ma ko to. Ata ofe ta sione to ave me ko to ai ko fe fine ko ni mo me ai pe mo to fe fine nga u fra. Ilonga pe motu, ilonga pe e tonga. A na pe ke fonwan ilonga pe ni nga we. Fe fine i vila i fra lu dia mo de fe fine. Ya pe ai kai na tonga. Taka toa nga mea whakatonga makehe pe ia. Ka fua ka venga he lotu ku makehe pe ia. Ka fua mea whakamilio ku makehe pe ia. Toko ni lahi na whai ofa ka te au. Ko whawhitai lahi ne hiki mau ngofo. Tama sion na whanonga na tawa e tutu na si asi tangpanga te au ke ha ai ke wange au. Ko se tua tau ai ke ta polo. Kau pe ai e kuaha de se ni. Ko ni ko whanongo ku tala ta panga ta hafi ai ko ke wafi. Mo uia whae. Wantala mai leo kati au. Ave ku me alahi. Toko na tāpua. Whanongo. Toi be ha au na ofa kono whare ta ave ka toi ume aia. Ka toi be ka laisi ko ke hamea ta ia moe. Whanongo e whami. Ame kotoa e mea kotoa pe ia, fe fine ko ni na e mou e mea kotoa pe. Ta mai o fai sai pe ia ave ia, mea me tako fe mau au ko kalaisi. He ko ne mau pia kalaisi, ta kato katoa. He ko kalaisi mau katoa e mea. Kone, hau ka hau ko mau nofo, pa ni arewa o teke mau tau pe mea koe ni. A ko e ves la loto ke whanau, pa ko maulot wha whamiri e lau e whanau e nau ves la loto. Au ke lau e nau ves la loto nau. Ta koe mea na iwi lahi pe he ai, na fiu e whenga ke uiloi pe koe, koe ne iwi lahi me whe. O a ue ke ne horo, koe ta mai koe mea koe whamiri, ai e. Pe kia mea koe hola whae. Te au pe e koe koe ne iwi lahi pe koe toa fua mi ke o wasi me ni mo.
Ta koe ngai koe vesi koe ni koe nau whaawa. Whai ho mau tō ke tupu koe maoni oni. Whai ho mau tū ke hoa moe o wha. Tō tā koe ku tō, ta koe mea nane whai. He koe ki taha mea tō ai o tupu maoni oni, koe tō he whorofora. Koe mea nane mo ui aki, ai whorofora. Alu ko ngā ue, alu ko o whai ai hā, ai e hā, ai hā, kai kai ke tupu e koe maoni oni. Kai o rewa me ke hā ki ke tō he whorofora, koe tupu maoni oni. Koe mea na manako he mea koe whorofora. Ta koe mea na iwi lahi ai. Te koe taha mea iwi lahi maamani koe whorofora. Iwi lahi ai ai whorofora ai he COVID-19 koe. Ta koe mea na iwi lahi tea ke pine koe. Ta koe hono mau angai ia na ia ai whorofora. Ofa, i pēke o whai e ta whāmiri whaose. Ko e whiawhi ko ni tā mai ue whanau tangu tio mi ta lau e mes lau o tō. Mo ui a bēhi hine koi nako whawha. Mo ui whaharot, e whine rotu whaharuri. Ko tānge whāmi, ko e whine mo nio ko ua ko e prayer warrior. Ange bē koe ku whaha ane whai i he ane whiawhi. Te mau, e whai mau whaamiri, ka mau mātuk, ka mau te, ko te moe hoi ka noloki, mau te whanonga ku mātoro ku reo mai pe hono reo ane. Koe hoi tā te hoi, o pa mau mohe mātoro ke ake awe te ni o tu ane. Wha moiro e ka inga, na wange au kolote he mau nofo. Na monu ia bea uia monu ia bea lo te ko hipo e palahame. Na wongo bea uia ko ma uiwi bea uia he fefine koe. Ko le fe mau bea mea fa baana ma ko wi ko fefine koe. Ko le fe mau bea mea ma ko wi ko fefine koe. Na lot. So gane koe I truly blessed. Koe ke fefine koe. I really miss her. Koe hako ni rotu. Tana e tutuki au e kolosi mo kaisi. Koe ko moui o ko whai kai. Kai ko ofaya. Koe mea ko iwi lahi ai. He kai ko au. It's not me. It's Christ in me. Koe mea ena wholofola koe a sisu koe. Kai sisu. Nai tohi e wholofola ia maaku. Nai e tohi ia maa tangata. He koe ke lama tangata ia whai e wholofola. Koe mea tau lau wholofola pe ai. Tau o pe ai moha. Mo tau whetu usi, mo tau whesio sio whaki, he koe ke laka tangata ia o whai ke wholofola. Tala mai sisu, nai toi pe wholofola ia maaku. Tako haere au mo mea au whai. O atu au pe mo uia mo tolu, pa mo tuklama rea whai wholofola. Mea nai whai he whewhine koe. Tala mai ofa, tuki au ke kolosi mo kalaisi. Tako mo uia kou whai ko kalaisi au mo uia te au. Pahi e na tolu ia e lau e wholofola. Koe alu ke lo tu mo i kai ei hape. Koe a, o kalaisi ke mo ui lele e whewhine koe. E whai ko he whaamiri tōnunga. Whai e ka mai ko ne hiki ai whaamiri ko hono hoana ke hea. Ia i mesi a hie ne ngā au he siasi. E pia tō koe hā. Pia tō koe hā e hao e tāwei. Hao ki he ne. Whakao si osi e nemo. O ki pia tō koe. Pamela mea, kai ko ia, kai ko ofa. Ko kalaisi nai mo uia e wha. Tamai ofa, whai o mou tō whamiri ke tupu koe maani oni. Kai tā whai tua te tō ai o tupu koe maani oni ko wholofola te atua. Whai o mou utu ke hoa moe ofa. Tō tā koku tō koe he wholofola. Kai tā mea asima he mou utano kakaretia. Vai lima vesu o wa. Hau ka toa ngai fua lau maari he mo. Nata mai rewa ofa. Taim ke tau kumi kia si hoa. Kai ua ke ni hoko mai oha. Ome ni maani o ni ke tau mo.
o fala ia ke te koe ofa wongo e ongo e pūri hore o mauro te whare. Ako msi so ke whanau, ka kia nāia so fia ki whae koe. Ke irini au mea, ko wheo ia mo whatau lai ke kia mea. Ko tako mea ko wha ko fia kai alanga au wha no fo. Ko ne hiki pere o ke irini ka tiau ke au. Tu. Família ao mais tau ele fia nok me fai kon tau me fu nok me fai kon finga au mai ko la ko ni mo ko fai família ngai me ke wow no fai a ko to pio finga ke au mai ko la ko fa ni mo fai dan ko wi ko to pe ko la ni ko la ke ko spel ko e sa pa te pa ma to o atu e pa pa o fina que a alma ele boi kanoa ki he ya wao ilo me ako to pe fe tawa pa mo ta ki nya to kon tu ta na wa me to kon ni o ku ke manako ai te wa ma au ta mai o fa ha pe le ma kono fare ta tari pe ia me a ho ha pe me ho ko mai ko ia pe ko pe ni na Filipina orang dia tua ko ia nai ko me aku kai ke wongo ia ia ai ko ngoi bene puri mo ma pi no re o ta ko ke te he ke wongo ia ia ku mo ne ai fare ko tau fa ngau ya ke tau tau fe ha ki tau ma tu ki tau ma vai I see you later ko ya ho ni ofa I see you later boss ya ko ve is si no dai ke mate au fai lo be ma vai ne fai fio ka di ho lau ma ye ya hoi e be ma au fa ka hallo sio hai boss o mea go fia te au he whae koni he koe o tua koe nai tau kai i mamani nai maheni pia mo ka aisi mamani ai whae koe ni maheni au pito pia mo ka aisi mamani koe ka aisi pe ko ia na to se tau laki he tamai o kuinto vai tol ve ta he koe mea ke mga tunga tala hai e toi a tambo a toi mga tunga te ka ko ia pe nai toka ai me he tamatanga ko ka aisi foi mga tunga ko ia na rama dia university ko ia pe na mo ui kia ya ofa i mamani ko foi mga tunga pe ko ia ko atu ne mo ui he wani ko ni me na fai ko fetongi pe ai lo fetongi pe ni mamani ki he wani ko mga tunga ko na i mamani na langa dia university ko ia pe na tua ofa ka ko ia pe te tua i he wani ka ko ia pe ko tua ko ia pe te tua i he o fala ia ko de ko o fala ia ko fofonga I miss you o fala ia ko de ko hore o pa moro ta de fito ko fa ia ko lo ange ko brea na fa ia fito lotu pompong lotu taha de pe pompongi lotu taha de pe hoa ta lotu pe e ta mini ko pe ki malo lo tu yang aku mau no foko ya lo tu ko le lo ka le ta lo tu wa ko ni lo tu ko he fa kala we fa mo ko puna ka mau fi we ta fa kala we fa na ka mau fi we ta o pe mo fa no ko wa e be te o se lo tu na be he ni mo ko ai fa e ko sia si ka mai family ta no be awia ta wa be ta tolu ko atanga fu ko atanga ma ta ko u ko mo ia te fine ko i e tu lave i ko fra kolo ai mo ia fai ko ro ange o tu ma fi ho ko ni mo i family mi agona ta mai si su ka pa mo fa ke tia fai e bia ko fai fai bia ko ta su family ta mo fa ya o fa e bia ko na ta mai o fa ai bia na ni mo ia
Tau iwa pe i he ve se ua. Himi manako ke ko ia a ofa. Si su ko ha mai e ko u masani pe. Hokuro to ko to oa i o whaka o fofa. Tau hiwa whaosi pe i vesi ngai whakate whito ki ai whae koni. Awe e kumea lahi tō ai ngā i kāpua ki. Tō e be haau na ofa o kua o kei mao kotoa. Tua mafi ko mauta mai ta ko ta mai fungani alo fa ya Fiona. A Fiona ko o tua talu be me ka matanga. Ku kai ge ai hao ka matanga, ku kai ge ai hao matanga. Ta mai nai fo noa molala e universi nai mua noa pe ya Fiona. Ka ke toki folofola reva. O iai e mea kotoa pe. Folofola me e i kai o iai. Ke whamahino koe o tualahi ai a Fiona. Koe o tua ai a Fiona, koe ao niu, koe wharewerewa, koe pūri. Ke kohu a whaia ko si hova sa tai e la eloha ai a Fiona. Pea mau whamooni ki ai he whiaf koeni. Aho o pure pa moho ao niu he moui ai whae koeni. Tau e ne wau o furu mawhit. Tana ke osi palani pe ko ia pa me he kamatanga e moui ai whae koeni. E ngata pe wau o furu mawhitu. Aho ni mau whamooni ki ai. Ai whotu hao ai a Fiona. Tane o kutoho mau ngai loi maka. Tane ongo ku whai ai piki uma. Ka koe ui koe whotu ai a Fiona mautari pa moe fie mahi. O tua maf. Mo ue ai whae ko eni. Wako mi ai whamiri. Wako pia mi ai asi. Hene riaki mo ui ko hui koe a Fiona. Tane o mi ai whorofola ko eni. Ke whamanatu ki a teki mautolu. Tāpe ai mo ui ko koe kāis. Ko re mau pe ai a Fiona, koe mau kotoa aia. Kumua ke whaaonga ho whorofola ki a teki mautolu. Ukingai koe mau whanongo pe. Ange pe koe tāla ai a Fiona i ho whorofola. Mau whaiti ai. Ka te mohoko koe kakai monu ia. Pai tāpe ki na pai a Fiona e whamiri. Whahu e kau mai umotu a. Whanau e kau mai whamopuna. Siasi pa mo e umataha u whai. E ke mohonga ki ho a Fiona whai tāpe ki na e ho a Fiona. Hoko ai ui ai a Fiona u whai ke whae koeni. Wa mea ke ne whakataha i ki mautolu. Ke maulotu ki ho a Fiona. Toka mai a ho finangalo. Hoko mai a ho hoi fua ke te mautolu. Ke whakahaonga e wholofola na mau whanongo ki ai. Wa mea e ke whakatupre ki nai e mau tui ka moe mau whalala ki ho a Fiona. Mohonga ki ho a Fiona ko hi koe te wā koe whakaki heka ai wholau ai whae koe. Tanga eki whai whekau pure koe whae whonua ka o maa ai kau taulai ki pa moe tūko o whai. Hoko ai wholofola ko teu. Ke whamawai ai pa moe whae koe ni. A mea ke ako mai
e mau mo ui ko hi ko fono ak mau fai fa da pe ki na mai to a fiona fe ho mau fai fa da ba mo fai ko nyongo o kawa tu ya a lo fio ya fiona tua ma fai ta pe ki na fiona ai fo fa da mo ki mau to pe fa anga ke mau mo ui ko hi ko fono ak mau fai i ka on ko mau lo ya mo mau fa feta wa ba lo si su klais ka ko pe ho mau fa mo ui amen. Sukaisi o falai tu ka ta mai we la mare ma ni a fio tu ma uia i atang ma mahin ma ai me fai ki o ge pa na hi ka fai te o ta na ta amen Patulot au fa ka tu mo af ka malo Tapu ke o tua mafi. O kune a fio i o tau lolo tongani. Pe kune toka a fio i a apitanga mahi koeni. O tapu ke whare taponi. Whare whai ai e tau whakawhianga i maoni oni mo tau o tua. Ko kore atu se tuata. Kawata peke maa lolo ai po. Ai fiafini. Tukupe mua ke ta whakataha pe. I whakatapu ka kato. Na ke whakahoko. I o whainga lotu ko whakahoko e whiawhini. Ka whakahoko tu mua ha whakamalo ki a te koe se tuata. Whakautua pe o ku tangotuanga se tuata. O ngona. O talanoa melie. Ke kaut na ngani. O kui kai ke sola e kaunanga ki a te au. Ko koe ku ke sola ki a te au. Ka koe talanoa ko ku ke hanga. Tauriki mea te koe. I ngahi miniti si koe ni. E ko unofo. Ko tānaki. E mea lahi. Ananga ki ngahi hu. Manatu merie ki e kaunanga. Mo ngahi mea ko ke ako me ai. Se tuata. Ko ngahi whai lotu ko toa pe ko si whakautua he no whai e whatongia ki ai. Ko e fwoi kalofiama pe una umea mai moia. Ko e kalofiama pe una umea mai moia. Io whai lotu koe ni. Pa te uvelo ake ato e tala noa koe ni. Ko ia hata hai sola ke tangata koe ni. Ko futa helu. Na hawa futa helu ke whanuani o ako he ni. Na koe kakai ko una uilo koe ki ai. Na e whokia ngā futa helu ki tonga. I ngai tau koe. Na i heni na ke whokia ngā mano mata i toa.
Ya koe whaka koe na e whakahoko ka futa helu. Pe koe ha hono mata i tohi nei aruange muia. Koe tāre na futa helu. Ai mea koni nau mānawa toki. Koe kau a koko e aruange o mai ai fo i kalofi ama. Koe fu tā lafu o whai mea e unu o ngai kalofi ama koe. Aruange mono PA. Aruange mono master. Aruange mono dipiloma. Koe mai a koe na hea uke a futa. Na hea futa o whingai ke hike tā lafu ke alu me ki tonga. Taku mou mea i kotoa pea i kuama. E se tuata. Koe kulawe i he fiaf koe ni. Whakatatau ki o tokoni o ke whaina ke hiki kakato e tā lafu mea ofa. O ke puka ni mai e ia te koe ke hoko e ko maka koura. Ke hoko e koe maka maire i o whanonga i he talo homo nofo mea ofa. O kou whamaro i te koe. O whamaro i te koe he kou tui tai vei ua. Ka ne tai aunga ofa. O kou tui be heilo pe te ke tuu he tuu anko nā pēkai. Kou whamaro. O kuiai ai sipi me he otu mbomua ko ne mau a ene tama ya kuola ene ngā ua nai whai. Whamaro atu te tuata pa. Kou fia fia. Hakai langi tau hoku loto. Pe kou fia fia ke eiki. Kou sio kuola. Ai ngā ua au wha. Neongo ko ne toka. Pei kai ke ne toi whoki mai. Ko ne tā alo mai e ka te koe. Ka kou tui. Ko ngahi lei kotokotoa me maka maire. Ko ke tala noa i he fiafi koe ni. E hoko ia. Ko tuhulo ia ke hofononga. Pei kai ke ngatai. Kia family. Kia siasi. Kia whanua. Na me kakai kotoa pe. Te ke ngāu ka te inau tolu. Pea e whakamaro. Whawhau atu me te au. E kou rewe rewa e malanga. Kau tatau atu me te au. Yeah.
Thank you.
Afifio ai tō tahi o tua. E aptanga whakatoro au tau iai. Tamu ki a hokei. Tamu ki whau. Tapat ki a te koe. Amu tau tai. Tapu e uro motua.
Tapoko hi koe omo family. Ona whai ai whakapa whakaosi. O hi koe haerea whaeiki o whai e tai ha mai. Me ui atu ai ai mas koura holo to whare. Ka kokore ke whatapu atu ke kiko ni. Ma ono hoa. Tapu atu ki a palasa koku. Ari whakawhofo ai whotu i o pakai he whiawhi koini. Ka koe ui koe tala uwhai e whawhola, koe au uwhai i ai ai whakautu mauku ai tui pia koe whalala. Koe lavea ai kupu e taha kuomo ke toi ngau e sino. Ka koe uinga ia ai whakawhutula o e maua koe ni. Foto o whai e takatai Palestine, koe siasto mai kolo i a Kalaisi. Kau mai takatai whai whakau sea, pia mo siasto mai kolo i a Kalaisi. Kam tau tai e kai ke toi whakaloloa, o tui ko valenga ai po. O ngā ai ngai whatongia, o tōnu ku mai, o hi koe ko mawai koe ni. A koe hui koe lea. Ke mea i pe koe pai ki ai ha koloa ia e siasi e ma. Koe koloa e siasi koe lotu lele i pe a Kalaisi. Koe o whaanga o tua koe tangata lotu toi tapu. Koe timi pe koe top tapu. Koe mama anga, koe koloa tuk whakaolo o tokai kolo. Au hi kau pomo kia teki mau tolu, ai haerea ko whai e o tua mafu. Ai haerea whakaeiki o ne ui atua ia e whine eiki. Au mau uhinga ia e whotu, e maulele mai i e hou a koe ni. Sea he katoka kala a tokai kolo. Waretu, a papalai, a kau whiwhine, ne o mo warenga ai po. Kai kai mo tuhi ai ki tau tōnu kia me ofa Kalaisi. Aho hopo ki ai e wheituna. Amu tau tai. Aho kau po kuri ai ai wheituna. Ko hi ko tau whepiki taki a ngā koe whae koe. Ia moene tama koe tikoni, koe tokotaha ngā ue ia sasto kai kolo. Ia mohono whame. Ia hange koe whakamalanga o whai. Kai ke mao. Kai siasia hame, ke kona ukoloa me. Ai lotu lele ia Kalaisi. Ke whakamore ia nge mua au. La mawaka pe ki e whatongia, ka hine ko palasa. Kai umaa ai tīkoni. Ia mohono kua. I lai lo wakau pe ko lau kie. E ko kisila ko toto mai. E siasto vai kolo ia Kalaisi. Leo mahi kai ke lama ke holo ia i holo mata. Maamu tautan. Au whakakato atu. Ai lotu kuwhia mo lotu sia ini a siasi. Maratua e tauwha ko tō taku ko loto whare. Watawange pia mo tamusi koe merino. Ai au tau te waku te whamaratua. Ine hifo watu ki a te koe hanonga. Whie maari e ai au pamao he tatai a tamai ko toa pe. E mo taimi whai katanga ku ke fuesia. Leo mo umu e ngai whatongia. Tau au ke te tepo e tau pia te waki o e whangahoko. Ke tau tatari e tamsi o tua. Tau kure pia Sihova. Watawange ki o tua koia ki ne tau koe kina koe. Whakakato e ngai whatongia mhanga me a pongpongin.
tuku ai pekia ki hono nofo anga malu. Na mau tala ponuat. Kaki ai alea ia e mouna. Levelewa e malanga. Kau tatawan.
wanya. Ngai ko dia ke. Amara dia kiai. Tari. Ini siola. Dia kahoha pamalo. Jangan lebar orang ketawa. Ngawe. Orang dia kau penting. Bukan tu baik. Ada bawa kita itu tak lupa kiai. Yang tahu cuma. Halo. Bukatak na kasi pili, kinmatua kia dia me kimonsi sama malo. Na kulat. Malo mo ako. Ai có phải thang ở bên phải ta phải thang ở bên này bên kia tao hoa ngày bên kia Maria. Sekali. Kalau ada. Kêu bằng cái khoa kêu bằng cái khoa tôi còn môi còn môi thì tại cho này được phải Đây chơi bao hôm nay anh
the Bluetooth thing on the TV. Oh yeah. Yeah. Oh, okay, thank you. Hey, what here, where Kenapa kita cancel dulu? Yeah.
Whatapu eni ke wharetapu e otua. Whatapu eni ke hawhaiwhekau. Ka te heke hatapu otu. Ka tāpe mua ke whahati na matumere. Whaeko e ki. Ke whaeko e ni. Ke whae nei si tonu ngai ni whai patongia. Ke whae ofa. Nai ofa i whangamua puna. Koe tala loto pe ni whaami. Te taimina i tonga i whaeko e ni. Te nei whaapuke. Te aurere ati tonga. Te aurere angi ki ai. Ko koe ku taimi ke alo ki muri. O nofo ki ai. He kui kai hapine motu a whewhine heni. Ke ne toka ngai koe. E whamiri. Koe tala loto e ni e whaeko e ni. Na upuke ni maa hokuloto. Na nerea mai ka te ao. Si lolo. Mo alo whia maria. Mo toka ngai ho mo whanau. O skore teke eiki. Ke ne ako i au. Ke ulawa whafua hok ngangi a hoi mamana. Ka uta halota o kupoto. Mo whoki e nofo toka ngai ho mo whanau. Koe kunofo ko e ni. O sanga pe eiki o te teu i au. Te tu te umate ai. E tauhi te au he eiki. E whaamiri te anofe whaeko e ni tonga. Te amau e ne ki marki polo tauta. Ko ne hau te koe ki he ni. Te apuke ai te. Te anofo ai te. Ko kusio e ni. Ke whainga tui na mau he whaeko e ni. He ne tui e tauhi te ia he eiki. Te a koe ne hau koe ki he ni. Te a whaapuke mai ki mui. Te a whaapehean ki ai. Hinu e vai ke lahi tā mai toke tā o kai ke lahi vai ho sino. E mea ho kofua. Tala mai e ia. Ko waskore ke eiki. He kai ke hanga eiki o tuku au ke tu e noa. Ko waskore pe ke eiki. Ke ne tau hi au. Te aku mau ilo. He kai te mau hela motoria te au. He kouhi. He ko ne os hanga pe eiki a o mai ho ke umate ai. Pai kai ke hela hatahai ai. E whamiri. O ki kai pe ko hato e loi. Ha o pe si whaeko e ni. O ne si tōtau. O te kai ke mau hela matau ke whaeko e ni. Ke tau kopu. Ke mau hela. Aku ate whamalo at ke whaeko e ni. Malo lotu. Pe malo whaloto lahi. Ke mau minu ai. Koe aho nei hiki a e whaeko e ni. Koe le sonia. O e mau whara nei fua he ako ia. Nau aha peo whai ku lotu pa ulau e wha nei fua. Koe tala noa e ni. Ki he ave o ilaisia. Te os te ku lau pa huka lau lotu. Ka pau e ui e whaeko ni e ahoni. Tau kui whakatahaya mo ilaisia. Ka koe mea pena i kore e ilaisa. Ke tuku mai ka ina slow. Pe koe kore e au whai ke whaeko ni. Ka iaia de more. Tuku mai peha ina slow a ke maulade ai. Ka tehe ke mau te whangamopuna. O atena whamalo ka teki motoro ko toa te whamiri. Ka teke ka ina. O maulawa mai. Ke si whalangnangi e aho whaeko e ni. Koe ni moreni. Teo kai ke ilo pepepe. E anga e mau whanonga. E na mau whate tu a teke whaeko e ni. Ka tehe ai whamalo atu. Ka tehe ke he sea. Ka tehe ke siasi e seu salema fōu. Ka tehe ke sias whaongo. Mo ki motolu ko toa te. Ko mo mea mai tu au whaatu. Kore o manerat. Whahu. Awahu matua. Whamiri.
Apa ko ke dia fai ke e pa. Ai fita ko ni o ko ngana ta la ba. Semua sama ni ko ni. To ka to mo a ka to ni ba os. Sas raungo. Wes nan ta ta na tonga. Ie ka feni. A ka ta falot. Kama wa da mo ka na. E mo ta ta wa sas raungo. Wes nan ta ta na tonga. Ki fa fit ka ko. Fai hata uop. Fa hita. Ko himi. Wajak ge ngau sas ko ni. Ono ya mano himi. Ono no ano. Kada ka mo me belao. Ko ngau tu ki mo belao malo to. Itawa na nga yo fa. Kia jauh hina ko to. Meri bana lau, ceki ke whanau iau. Ka moe pu gale gale, nā de iai, o puke hake. Si eki te higa pe o fa au po ko to fa yo fa ni kai ni ki ta ni ti Fola to mai ke foi a ka fama vai pe mo e fai a koin abi e sa me te au fama fu ma ni ma e rawa pe ngai ves ko ni sa me te au fa ni ma e u foga hiki ko e a ho ku tui o tua e te u foga malo i a ho go fa o lau I kua ngā pēa tai ngat. Koe aho kotoa pē te u whamalo ia ai a whiona. E te u whakalangi I ho kua whā. O lau I kua ngā pēa tai ngat. O kulaha I asi hoa. E aku whungani hono whakamalo a. E aku hono lahi. O ku tae maha kulea. E kaila aki e tau tangata, ki e tau tangata, o ngā I ngā wena. E ko whaa whai whakangei ngei, e nā u whakaha. E u whakalaulau loto, ki o ngā I ngā ue whakawho a au. Ai whakangei ngei, o e langi, o ho whotu. Koe e pot wholofora ko utoto mai, ke whai aki ha tatau, ai sias whakaongo, koe siri ana tauatai na tonga. Ke nau whae koe ni. Ko toka.
Tō mai furafura koe. Tāna tuunga. Whamao bōboa. Tō ang. Ngā ue mai whai whatongia. E whai ofa ki one tare au kawa. Ki e lotu whare o siasi. O whiwhine nai e. Moi whiwhia. E ko tō pē ko u. Ane rea te ngai malang whatata. Wa ngai whakawhiwhia pē o whai. Kia e whae koe. Whakato ngai pēa e whia hon whofonga. Ununa ki whakarea ati ai. Ke kia ke whakarea atu au ko whakarea mai. Wanga e le whofonga whia. O tala mai e mea kui hononoto. Whine nai loto le rei. Koe me whine nai loto taua tāin. Koe me whine nai loto ma. Koe koe tala. Mātiu wahi di ma. Unu ia e loto ma. E mamata ki o. Rau e sāmi koe. E tau ilo iai. Ai moui. Nai nofu ai ai moui. Ai tō taha koe nani whau e sāme. E vita. Koe tangata nai moui a pasia. Koe tangata nai whalala kakato ki a sihau. Koe tangata nai tarango fua. E tukuloro kakato e ne bo ui. O whakao ka opa ki a sihau. Koe tagaloto ai au sia. E koe moui nei apa sia ki a sihau. Koe hui ka ngai manuma ngai tāpuaki. Ko tō whangai ai le bo ui. O kumei hono tui o tuahi. Nei kai ko hano pot. Nei kai ko hano iu. Tawhi ko tō vai pē matua i. Nei hono tui o tuahi. O whaia ki hono whakakoroa. Ki ngau pia te vida nei whai koe tau sipi. Nofo pehe toa wha. O mea i pētā noa no uia. O whore o toa sami wala. Aru ke whare o sese. Pani ai hatu i ki Israeli. O mea sese e ka hono ngai whoha. Kalaka pe. Manaki pia sami wala. E hoi fua mai o tua ki a taha. E kau tagata koe. Whakao whofa, tala wou, hoi fua. Raka besi hoka. O se whanau. E ki atu sabi ora ke sese. O toi hataha. Io. O sisi o tauhi whakamanu he toa wha. Tu whakahe whakatapu. O mia ki hedi. O whola si hoa. Pani toko taha koe nā. E hoko koe tū ki hoko kai. E kuke sia koe tō. Ai tala wau, e lalahi, hoi kai fua. Ka kou sia au ki mata. Tāpua ki ana e. Hoa ki o tua ki a te vita. Nai kai hane mis, nai kai hane ero ki ai. Koe tū fufu pehe o tua. E whakakoloa ki ai ne sewaniti. Koe hui koe ha. Koe ne apasia ki he o tua. Afe pehe koe hui. Tau he tui totonu.
Talo tau whanongo me he mōri te, kamata e tau whairot e ni. Moi manatu meri e, talano meri e. Ke tō wangana e whai e ofa ki au kawa, ofa ki o le tare au kawa. Me e atu mua, ki tō atap. Rau mai he kontinenti. E kai te iai hane mea whai. Whama hiki me. Hau te kui atu. E honga tōne gare kā. Ana e kita ki pehe ngā whatongi a. Nai kai tūku ha whatongi a ke tō lalo. E whamiri whanua. Pea mo e siasi. E koe mo ui. Nai tūku lolo ka katu pea tāgo fua. I ono tui oto. Whanau. Whahu. Mai umatua. Siasi. O wāki tau tolu katoa. Koe bape ko tuku mai ofu. Koe bape ko tā e ofu. O tuku mai kai whanau. Hoku atua ke tau whai whato kia. E moe tau whanau kau whai i mamai. Nei kai ke tuke tō lalo ha whato kia. Whanau ko pēhe kai paratu meri e. E tau whafta i ai ki he iki. O mi ha whae whita pehe. Ia koe e tau boi. O toka. Ai whae o whaanga koe. O runga pehe ki he ngai whai whato kia. Mōni pehe a rea kutaka he whotua. Ma paki e wha. E toki manongi pe ara. E ngā ue pe koe whai whatokia. A ofa ki ore tare aka. Whawhitai. E sea pe moe e seas whakako. E lau wau ha whae whita pe he. Nā ni hoko koe tā sipinga. Nā ni hoko koe hako anga. Nā ni hoko koe whakaloto lahi ki he po ui. Honi. O ne katau mai. O te mou puke au. Whanau o te mou puke au. Wange au rua. Wange au aru. Wange au tāro mai. Whoki mai au wha. Maru aro. I ho whakawasi. Wange tāua taunu rei. Wange lawa i a whakapure pure. I lage tauni ai tui totoi. Mene matiaki e o wha. Koe whora. Mo ui o tau eiki ko si sukalaisi. Koe e whakawho. Rea kua wo. Fufunga mo ui. Mene e puke ki ai. Ai whae o wha. Whae o wha mai whamiri. Whae o wha mai siasu. Eu vou toca. Vai fazer manatu beri. Ele fofoga bari. Ele vai fazer ele faz. Tá grito, tá fala. Hema mo matau. Coisoti ai. Mario. Fuho kawa. Tohio hingoa. I tohio bohi. Ova. Wede e tatau e sias whahawo.
fo malo atu. Malo e makolo. Tai Maria sea. Sea malo lo ka mai se fuago. Nai, fua whatokia ko tō pēnā ke whai. Ka wako ai ai mau mo ui. O ke tau ai tau le rei, ko ke lawa ia whakapuepoe. Hiri e gāwe, mālo loa. Hiri kolosi e, mau e kalau. Amsia koe. Amsia koe o whaki o le tāre aho kawa. Nā ke teu pē koe. I aho. Nā ke sioroloa. Vai ho teu. E haudi. Maraga mai aho. Whanau, whahu. Tau tolu katoa pē. Puke lo tupe. Puke lo tupe. Koia pē ha tau boi aga. Koia pē ha tau bau iga aga iwi. Ja koe lo tupe ka moe folofola. Koia e mau aga tala. Koe tau whonoga. Toka se mau whae o wha. O whaki wale tare aho kawa. Momoa. Me hala ko papa. Tau toi whiloa pe. Toka e longa. Ya mo whie maari e. Tau hei ko hui. Ua whai tabai, ka mui alo. Ka lau wari e paa toi. E ven. Ka mui hini wā. O whaewi e whaasi ati. Ka loto tae ki he fiak koen. Ni mange au hu maa tolo he mi. Ni mawa tolu mo mea me lau. O whanga atua e ki te taki hau whoronga. O wana ke tue noa. O tonga pe tau mawai. E mō moia. I o halafua pe. E mō moia. O tonga pe tau mawai. Come,
o whānea kua e, te hamea te ke fōwai, te wai te ke langi, o kanga me tau mawai, ke mōmoia, te hala kua pe, ke mōmoia, o tonga pe tau mawai. E whamahino koe mamane ni ai a Fiona. Koe toa koe nei e kamatanga. Ai no tu mo tauri ki ai kau homo ai a te mautolu. Na koe toa ai te koe whainga e maulotu mo e whawhetai. Na koe toa ai te ai a Fiona. E whainga ai hua e tōtangata mo e tōtangata. Wau ke ngatanga o e mamani koini. Ke whamahino o e Sihova o hua wha. Koe o tualahi ai a Fiona. O kai lama e mau atamai puku puku mo sisi. O whamatalai. Ai a Fiona. O mau whawhetai pe. E ku omi pe o mautala mo mau whainano me whora. Ai a Fiona. O mau whamalo mo mau whawhetai at. I e whakakoloa ko me whai. Kai mani e atanga koe. Mau I kuna ngā hai whatungi a. Ko hipe koe kaumai ai a Fiona. Mau tui whamapau ka mau nai kai kaumai ai a Fiona. Koe te mau iro pe whewhe. Ai whakatata ko mau whai. Au mau whawhetai pe. Nā mau kamata pe mo koe. Pea mau whaosi pe mo koe. Ka koe moni e moni. A taki pe a lau maali e hamea. Pea ku nonga pe mo whiawhia. Whia maali e pe. E kui waka pe a Fiona. E whaiho mau tokoni. O mau whamalo at. O kei omi iwi. O kei omi keres. E aptanga koeni. Rāngai ngai whatungi ai tua mo whare. Ko hingo whakaheke heka. Pea moe au whia. O mau whai e ko koeni. Pea moe whai e whita koeni. A koe whai o whaangai lor whare o whabiri. Koe whai e whoki aisias. Mau whamaro pea tua. E nai osi tōna ki pe o whaki au ki. O ne tare au kawa. Ai ahon. Wai ngā fua mea katoa. Wata tau pe. Unga anga mo e whatungia.
Ne fai koe. Mau fua malo mo mau fua fitai atu e tua. Omi ai ngai koloa. O whakakoloa ki ai whae fita koe. Ia ko whae e matanga ue. Hongo e tāsi prima. Whakamapara ki e whanonga. O ne tuku mai. E ngai whatungia. E mau hoko atu hono whae. Ko e halae pia mo e whaunga. Ko mo fie whakataha mo au. Koe na e mape. Puke no tupe. Oia mea e matai koloa. Oia mea e hawanga. Oana hoko e whaingata. Mea ke tau mawa e ai. Pia mo e ofu asi hoa. Hoko e aho e whaingata. Mea ke tau unua i ofu. Whai o tau whakakoloa. O whamalo a te tua. Maumau hafa epe. Whai e tukutuku lau mea. He tapa e po ui. Sino. Ada mai. Whai mahulu atu hono lau mai. O mau whaja. Whitai mo whamalo atu a ki ati koe. Oa. Moi kuna. Ai ngawe a ngawe po koe. Neo mo hoko atu pe. Ai whawhea o kia pupukira. O mau whamalo pe kuma tolu. O ke o miri. Whai ako mau whakakoloa. Mau ofa ke whae koe. Mau whai mea e. Awa te a. E mo e whawhea o e poni. Mau manatu ofa. I whonga e whae koe. Kone tatau mai. Fogi. Whawhea o ke he hau. Api kone teu teu. Mai be ofa, mou teu teu. Mou teu teu. E ai be. Ai ape. Ko e loto ia ka mo e whawhetai. O mi haloto lahi ka te mau tolu. E mau teu teu o mau halafononga. Pea mo e mau mo ui. E iai o mau ape. Hoko mai hau ui pea mo opure. Mau tali kouka toa pe. O marangai. Ai ngāwe pea mo e whatokia. E whanonga ngāwe taimi. Tua mau whamalo ati ati koe. Mea ko toa pe ko mau wak kia i he pon. Mau whafo kia te pea lagi pea mo e koloria. Ke ou pe ia o tai gata. Pea tai gata. Tua wau tuat. Ko i koe whai whakau. Teo e whakaike he kai whoki ki api. Ai whai koe ni. Tua e. Whai wea. Whai tāpua ki atu whapado ia. Wakewi. Ko i teo e wholofora. Whapawa e po maua whaaka koe. Ega te tau tolu ko toa pe. Te tau to kodi ki ai. Whai e whakaike he kai whoki api. Se mau whai o whaaka koe ni. Te kei whafonoi. Te taki ai pe lau maari e hoa fia. Tō ai koe pauloto ia tāpu atu mai aki mau tolu mo whamoto ia. Tō i kei whakai wia ki mau tolu. Tō i kai ka whawhato ki au toe. Whakai ki he ka popo ki ira. Ai mau whae a whaanga koe. Kau a mo koe, pake bubu a taki se mau whanonga. A mau bui bui atu. Lotu ia ko mau whai. Wa whape ko sisu klais ko alo. Ako mau whamoi. Ebe. Thank you.
mai ko si suklaisi. Raya o tua, oi me la mare mano ni. Foi e mo ki pau tolu, odi. Fai pe o tagata. Amen. Tapge fio e o tō mafi mafi. Ne toka a fio i ki tau tolu i he haua koeni. Patapu ki ono whare tapu. Ai whare o ku whai ai e tau whakawhiangai. Mā ne ori moha hawa. Ki ho tau o tō pētaha. Sisu Klaisi. Whakatapu atu ki he sea. Ka pēha e tokon sea. E kau setu ata whakamawhai. Weanga lotu. Whakaongo. Sia suesiriana tau ataina. I se negu whakaongo ki tonga. O whatapu atu ki he kau. Tau lai ki kotoa. Kau mai kau setu ata kotoa. O mou kei mea i lotoni. E whoki he whanau. Mai e whangamoko puna hau eiki. E whaka e whakatapu ki a kolwhakanga, kau maa whare matapure. Ato e whakatapu ki e whahu. E whoki ki e whine ko ofa ki o le tāre ao kawa. O kune e epa, o kune omi ki tau tolu, talu me i ane fia whina, o au ke hewa koini. O whakatapu, kia ngai tūnga katoa pē, o tōru ke whakatapua, kia awat kai whakatapu koini. Kai talangata ia te kita whai atu ki tua, kau whai ha whakamalo, whaosi, whinga lotu e whiafu koini. O se tuatu whakamawhai. Whakautua pē o ngona, a habo tala noa, ia mui ngai rea soni le lau, mui himi na tau whasi ai. Koe rea kunde omi kunde hai kotoa, i whakaukau e matua tua koeni. Ko ofa. Pat, pea tānei nei ke rea e apostolo. Ko tui mua manaki. Kai huluat pea ofa. Mawhatai hoku lau maari e. Ia kou whakamalo atu ke teki moua. Ia whakahoko e whainga lotu whakaosi. O pōko e ni. Kaweinga na mohanga tau kawei. O whakatatau, kia manatu merie. Kia ofa ki o ne tāre, potukawa. Ngē wēko e ngai whakahoha. Ne utaku ki mua. Kotoa e unga hi mea kotoa koe ni. O mea mai aki kai kau whai whakau. E kau setu ata whakamawhai. Mo e kau whai lotu ke kotoa pe. I kai ke toi aha mea ia. E toi aonga. Ki e kaunanga koe. Kau whawhetai hoku lau maari e. O ku tau inasi ai ki tau tolu. O ku tau ihe wharelo tuni. I kai ngata ai ka kou fia he fiafu koe. Koe mahino pia e. Ai tukutuku lau mea. Whakahoko he kaunangani. Tau te whito. Ki he siasi koe no Jerusalema. Na mo siasi whakaonga. Ongoi, ia te au. Oku monu ia. E tapa katoa pēna e lawe ki aia whiawhineni. He ku tala ia, i he au kau mai. Ai kakai. Wau ki he whiafu koe. Whai ato ki tā noa tua koe. Rotonga u kei ngā ue. Whetau laku mai ofisa ko os maloro, os pension. Hei mai ofisa ka te au talahi. O kei whai ho mo o. O laka whakalangi. I ngai putu koe kau ofisa maloro.
ko pe ang ke wa te ngoa ko pe ka ofisa io ofisa ka ke ka malolo o ko ke ngau te wa o ave ko e fiafi ko ndi o se tuata ko mahino ye fiafi ko ndi ye failo tu ko tope ai tonga mo ui mo me na mate aki e kaunanga ko ndi ko ia unanga ombiai ai si ai kainga tu pautoa whainga Maria na tula, whakawhainga Maria he sas takai kolo, o ia nea awha. Whakawhata e au lau Maria. Kai te ulawa e au, te ua au ailelei ko au sia. He kaunanga koe. Whatawange o tua mafi. O se tuata, whakamawhai. Hifo mai hatapa kia te ki moua. Te whakatoa kia te ki mou tolu ai kai katoa pe, i he ngai funga waka ke, kua mou i heni. Ke whai tāpa ki lagi tonu mo ngai whamiri. Ke whahu, ka maasi whanau paia. O kou ofa te ka teki mou tolu. Lege rewa e maranga, ka utatau atu. Whatulo watu, whamarmala tupe, koe whakamalo e whai e matapure, whamore pe kau whahapa te ki mea hoe, koe mea whakaiki, ko ofa kia tikare akawa, e malangai, e taimi walu, a pongpongina, i e whare lotu whetu pongpongi. Pea hiri pe ko ia, ko no mea whakaiki, e whakahoko ia i malae la palusi, i poteni, e whakatokanga i ange pe ai malae, malae la palusi i poteni, ko i taimi, i mea whakaiki ono malangai, taimi walu. Whakausi pe kainga, kore te mo taula eiki, ka mai kainga hono kotoa, ka hiri pe ni, mo whakamore more. Mo mea ki he holo, maa mea toko ni whausi, hiri pe wata patau ki maa lolo, tuku pe ke whanau ka mo whakamoko puna, hoko atu e nau whiohi, i he whiafu koni, ko ia pe ki whakawaka, tu a whatu.
si tau tua mai. I kai lau e whepo e kina. I kai lau e ongo si aoha. Kaka si kau ngati ki mga tau pa kabiri. Ai aoha. Ai aoha. Kua ka pesi a si kau tau kabiri. Kua peha ka taki te ki tau tau. Kau hiko o whai a tau tau. Ai kai ngā lori mo, sapa te koto. Ai kai ngā lori o sapa te koto. O whakatau laki. Alua o whaui, kai ngā losi o. Ai kai ngā lori o sapa te koto. Si kai ngalo tua o whaalua ko o whalaga ko e ko si malo se na ofa malo se na koto ai e mai e family ka kaunga se kaunga ma fata ma family ai e ai ko mai na ka tek ma tolo ai Si pofa kausie, si kuya fani, si fa epitani. Ke ko ma pi ta bua ko ta ula pe ai ta wa mai ki a ho koen a ho nai ya ho no maka tuki tuki fronga go fai fi ta koen be ta u ka wa i fa fe tai o ya hon fai ai tu kolori ang hi tu ma vi ke polo ne tu go ka tak mari ki dau tolu be ta wa si ai po koen ya moe fama vai ya moe fai fita goen ko fai na ala isia pe na ala kolonga ai ne fai fatongia ke te mau tolu e fanau ko e manatu melie ko fai e poni ko e fa fita ai pe ya moe fa kamalo ye tau ki ai fai koen ko fai ya hawai ki ha ngai fai ngamari o e mo ui ka ni dai o wa pe ai kau mai ai o tua ko manatu mau pe ki e whae koe ni, loro tonga e mau tupu hake, tala mai na e whainga tā i a lahi au pito,
I au nai whai ai o whanau i. Nofo mau peo, whakalau lotoa ai whatongia ko hui ki ai au i e siasi e nau ilo na iai be ai uinga. Ai hoko mai ai whae koeni, ni whanau i ai au, ia wawa i ki he tuunga koeni, ia utao be ke tau whawhitai ai ki o tua. Koi whae koeni, a manatu mau be ke ne whaa i whanga i atoa. Whai ai kumi, kiti e whamiri, ia manatu ai koe whae na e toto i, na e sisi i ke mohe, na e āpongpongi o whai ho mau tauhi. Ia koe lea o e poni, i kai hare ai e moa. Whamalo aki, ki e whae whita ko heni. Ai ne whai whatongia, ki e whanua, kau maa, ai lotu lelei, na e hau pia moi o tua. Nai kai ke toi tuku hano iwi. Manatu bege whae koen, whae nia na e pore. Iloa beia i namuka, iloa beia i e siasi i piri. Ai ne toto iwi na kaiha whatongia ia e tōkere kere. Nā ne toto iwi na ne hapua ngai whatongia kotoa pe. E koe whae, nā ne whakamuke ne whae mea kotoa pe. Ke lelei koe hui, koe siasi kau maa ai whanua. Tahe mea ko manatu meri ai ke whae koe. Rorotonga i ke moui ai whae mau tamai siulolo wao au kawa. Ki e whitu ngō fulu tupu ueni. Ono ngō fulu. Ma a mau bebe mo lea he pongpongi o teu i ki mea tokoni i apigorea ngalu o ave mau be ki e whae koe ni ai mau tamai nai nofo be i whai mo loto. Pongi hoa tae fiafi. Nai pau be ki ai maki piri. Ai ki ai e mea kai ave ki e whae koe ni. Koe taha ia mea ko manatu meri ai ki e whae koe ni. Koe whae nā ne whakaino hino pe ki mau tōru e mau ki tōpu hake. Ke mau ofa ki he whae koe ni. Kau mai mau tamai leo ngō kone tōtau. Kau ku mau mana tua ke whonga o e whae koe ni i e pōni. Neo ngō kone toka i he whare tōri a i e pōni. Ka goeanga ia si e tau whono ngā. Ka kuiai pe aho ke whia, kuiai pe aho ke mama. Ka kuiai pe aho ke pekia. Ka kuiai pe aho ke moui. Ka koe ānau meri e au tau whai he moui. O kui kai koe ngata e ni e tau whono ngā. Ka kuiai api koe teu e heo tua maki tau tōlu i e whono ngā ngā koe. Koe awha kou tatau atu, ka kou salute atu ke whae whita koe ni. Nei kai ki ume au ke tūnga koe ni. Ka ne tae au e whae koe ni. Nā ne whai beia e whatongia. Ko wau ke tūnga whai whekau, o kui kai hap lele ea koe ta. Ka kou hui koe whae whita koe ni. Nā ne whai beia e mea kotoa. Mea bea ko whia ai, ko wau pe au o mamata be he ngāu lele na e whae koe ni. Ko whai ai e whatongia, tōtō iwi he siasi pe mo e whanua. Pe au gai ai whawhirai atu. Ko o whaatu ka te koe of kontai. Whatawangi ki ke toka, he nonga, pe mo e kresi ai o tua. Pe be ai ki lea o whatu. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true.